Another comment to her. Honey, dear Seda, Bessie, Trady and Ponyankupon, 1 year and I said that. After 1 year, I come as Swadi in Famaya. But I free fear, yeah, quite you may. One fire and call. Yana ya koped you, my woman and Sankabi. Yana ya cotton, woman and tall. Ya Bania Bedufia from Duma, like as a papa. Seda and Cowdy. Aduminity, amen. The 4 minutes after 6 a.m. here, and it's still dear 106.9 megahertz. Anidaso Wɔhɔ Obia. Coming up next, and it's sponsored by Agudia Musa Mago Promotion Services.
6:39 is the time, and it's time for sports. I could promise you some good young some my crowd shit. Where no party yet? Shit pa. Can't get the same Lumba and supernatural mineral water. Always proud to be associated with DL Power Sports. Buzia, Ebraso, a good young Musem, and your dear bro, and a pay. It's time for sports. Now, for the thousands in attendance and the millions watching around the world on HBO pay-per-view. Ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, Las Vegas, let's get ready to rumble! Atamfo no fiansa bibio kasa de wa bedruba amani atune ne amani rascal kuni me tie DL Power Sports ewo Anidaso Wɔhɔ mu Obia dwumadi no so ani nkuju kranti me fe ni agromamente Mon spring it off. Now if mon sambra back. As I said, you may do kunim. Bono kra my head it. My shall go, Munkase go. One of us I shall go will be anti Munkase go. Bismarck, do say, Mambize and a man of Freno. Mambize, imagine. The multiple award-winning journalist, Mr. Hitman, Yankopado. Yeah, the Yankopan Papa, and it's a beautiful Wednesday morning here. Yes. And another we are moving with confidence. Sure. We are speaking with positivity. Okay. And we are working with purpose. Okay. Sure. And not quitting any portion. And you are more than dear, but don't give up. Yeah. Penifo Kasabia welcome. You see a triwo hui and see ya. Enjoy a cheshwa. Yes. For God and country. So we are here to serve your tearful. Consistency to is key. Papa. Be and consistency. Papa. Aside say we put in much effort no. I was say consistency so you're very key. No crepa. Ti anopai. Mukot ne dempa anodene. Na ya fanso. Ye de Nyankopon se, ye de Nyame ase. And anopai sports ba. And Black Stars Black Queens. Black Queens. Ombogun. Almost share 4. Yes. That's a team na ye. Yama kanisa and then Ken Last Wakasa Black Queens head coach was say I'm from the Doma to Musmuteles level. Say against Tanzania all African affair. It's honors yet me form so. Then you bit maga say Morocco na ye kono. Team na ye. Okay. Into Yamos had last game in New That better team ni Morocco. Morocco's had game she shot 17th. Oh, okay. Of 17th match, yeah. Oh, okay. And the way be 15, 14, they're not team that touch it down. Now so to touch it down. Yes. Now me so touch it down. Yeah, then Nyame ase, yeah, then Nyame ase. Cover tournament. Bibia be kama, bibia be kama, yeah, then Nyankopon ase. Mami ze obre ni yanko. Right, Tabusiano Pay Mimo, Timo, Quaba, Quenson, Coso Crammer, deal 106 John 9 mega so, and Rasso Yada Good Musamno, and so as some Jumadi Cassie, so need a sumo Pia Jumadi, as usual, what Godfather Mr. Hitman can, and no pay the Massa, Chen Dow, Ghana man to Wadika Dinkomo, say was starting so the film Madia Cancer 1st of March, just African print and Quentin Pay, who join this show live on Facebook, our fun who brutal, Jens Kakra, Anna Ken take Akra. Ubenya Ghana flag and asemponi yes and also at the massa ni design and or ye heavy brutal baby bio wo bia no pay ye tuche and so the man say Breno Benu bia no one city me dwam Mr. Hitman Godfather one city me dwam style outdoor now so etimi di dwumadi no eba sumo kasa vidi kase so eti and o ye Godfather Mr. Hitman and a meeting o come and so dwumadi so no pa wo join the show no live on Facebook e DJ Omarion power to the bumper abrano bia me di no come abranto boy Juma brutal no pay one so lazy MC images outdoor videos outdoor on so and so Facebook YouTube national what penny me no come DJ man power to the bumper one of the sound some nyina no and so assume your Facebook na so now one sound so to Juma de so no pay ya dey asida PSA and so better ade kan say we no Lumba super abrano penny bi no timi boy e for Juma de no ka na say yetimi da agudi mu nsem no and so abasumo kasa vidi kase so anopa
mibusa nso bai ana wonom dwumadi bekra ana wudi nkwada ni kosuku me patro mami popi ose wujibi enso hye princess and junior bags nim wo didi wia afi wo bobo bi yenso abaten a me patro yema mofranu fo no enso a wonom na bibi bia konkan eye lumba super sanso a ana yenuano ma eni mponi yema me mu amafafuro me patro ene yubawo na se wafa ba akwada ni sabi won didam bia me patro lumba super ana no pai me kan fo ma lumba super dama wo mu kwemwa yada gure mu sema bro sanso na flame condom ana promise me kan cho se assimilation level na konkan masa wo de bo baby girl wo tete baby girl so tete enti flame condom se me kan cho sa no pai wo kwegyinam emema nyina nam na se watimi apoma wo taduam na se bibi bia konkan dia won sabetimi aka flame condom ni bi wo mu so adama yesin konyo so yada gure mu sema ba flame condom se wo bo mu samra ni se flame condom na so ma jesu se biecha enti ana pai flame condom ana media mu komo enso acho dwumari enso na bibi bia konkan Mr. Kwame Afuma defo buon ponsem ne de hye sanso na Jesse Michael Awuni wedi sika brante Kena Tata ana fe compone the man of the moment Obo Roma the funny Englishman enu anu mu nyina tamachi ana yade agure mu nsam no enso ebra chichi ne penche no baby girl gifty Arthur one na executive producer no so elesiam yam chichi ne penche one so de ade kan se moral support no enso aba yade agure mu nsam no enso aba na bibi bia konkan shasia asujua ye fa fly number deal 106 na konko phone crosso amana ne come later sin na no yade ba na unsa so nanra big game no enso etoja e was Spotify camp no at the time me patro club e friends Barca etrefia to nsa enso afre club ye friends Atletico Madrid no na ye ade kan se Copa del Rey semi final second game no anase we no e ya second leg game no toja no me patro Barca enso etimi a share kam yansa Atletico Madrid antimi ante ni nyinam no Atletico Madrid qualify esan the first leg ni toja enso awade kan se Wanda Metropolitano no e wona Atletico Madrid enso twifo Barca so e kan nan wo matimi ante enra na Barca tifie e was Spotify camp no e hwe ni mu sampo na de kan se we no remontada comeback no ano so betimi adwuma ni nyinam no antimi ante ntamu nim sa kwada na no we no e ya brante friend se we no Mark Benne wenya 2 goals enso sa game nim on the 29th minute na se wapuso atena na se on the first goal na tuja enso area ma Barca abrante friend se Rafinha one so nya second goal no on the 45+5 at the first half me ready kan din komo enso so penina your friends Hansi data flick one was sa game no tuja no na se okom 2 fours at the first half na 2 goals na badada second half Barca hwani mu sempo no betimi anya 2 goals na se o matimi cancel sa 4 goals deficit and also omodi be piemu enso ade cancel Spotify camp no at the time of first leg ni toja e wo ade cancel Wanda Metropolitano Atletico Madrid abo mo kan 9 ama o mantimi ante no me patro antimi atentam abrante offense Mark Benne at the third goal ni so on the 72nd minute Barca bete ni nyinam no a chese omo wo fufuo na masa a chese we no bi be kase koko no edani banku omo woye abanchi fufuo eno nso enkoma eno etodwa e was Spotify company timi no kase no Atletico Madrid wo so qualify e kopie ma ade kan se Copa del Rey final na se na big game ni todwa me patcho e wo Real Stadium no e wo na Real Sociedad enso ne club e ye friend se we no e Athletic Club Bao unim se first league ni todwa enso stadium my friend se San Mameno me patcho Real Sociedad enso kobo club ye friend se ade kan se we no Athletic Club Bao e ka ba komati ante ente na ye hwe ni mu obi bia anase club mi anu do ba wini bia no wo ko share club ye friends Atletico Madrid no enso e Copa del Rey results ni fixtures awudu a ye nsa so ye ni nyina so esumo djumadi enso nanu amasa Barca Ultras no omo ye adwuma brutal proud to the game na say ujo any show no live on Facebook DJ Omarion power to the bumper what the images awudu ani videos awudu ba somo na bibibia ko masa omasoja eja brane passe ko ye de ye be kan se kumo na say Barca fans no na say enra Spotify campaign ni mo de na say masa adaje ni poso na reporter megada and say Ultras we wo so etimi eko bu ade kan se we no e ya Atletico Madrid omo team Barca no omo bu ball glass ni bi sometime ni nyina say team no so arrive enso ade kan se we no e ya Spotify camp na say omo so ebetimi ahwe na so matimi abo game no enti Barca fans no so eye
niamon bebre eti Johnny show no live on Facebook na say DJ Omaro pour to the bumper images out and videos no one pia bi so na fe yentie feel no senia enno abasa outras no enso eye was Spotify company. Yeti wey ane sene enkomo no eno so ekoye Barca outdress no eno no mu agidie pass Barca omso betimi ade e kan se kamba nyinam no antimi antentam 3-0 even say anasempo no auto sempo no wo mutimi ehye club e friends Atletico Madrid no ene yo mantimi qualify na after the game Barca fans no e bom sempo papa de my players no esan zemasa Atletico Madrid me ready kan din komo enso e de Chelsea player panina ye friends Diego Simeone head coach enso de my club Atletico Madrid no waso no omiema say offside trapper Barca mpempi no mto etimi set no enchi ni player bi esan se ball no omu ko defend ni nyinam no wutimi defend pa again anasempo no club friends Atletico Madrid defend na wunya 3 goals masa eno Barca players no omu bobo omu yadwuma ni nyina nkoma yensa soso yedi nyinam after the game wopani ya friends ansi data flick where head coach adema Barca was even say 3 goals ne by no where disappointed say one wakatira ni players ni say game no mu kom no e must win and must qualify yenti ansi data flick. Of course, this is, but also we are disappointed. I think we had a lot of chances wanted to score the 4th or the 5th goal, but at the end it was not possible today, so we have to accept it. But we are disappointed. Maybe also with the fans, but we can be very proud about what we are doing. We gave everything, we left everything on the pitch, and this is what I want to see from the team. Heti wey nkomo pani a ye friends ansi dey tafle go head coach enso de ma Barca team no enso de tudwa was 3 goals ne de abamom na momo e disappointed esanse Atletico Madrid etimi ehye team e friends Barca kanan na se no a omo so e be pie mo camp no hwe ne mu sempo Barca betimi ahye num ni nyinam no antimi atentame no enso nkomo aka fi opa ye de nyina so sumo adwuma de na ko abrantia ye friends Rafinha eye player de ma Barca no so after the game what the Barca fans in Nasi Coolers no wasimu nyina moya de supporter mutimi yade be piemu e was Spotify company no eno enso e say yes embrem da mota team na chiyente Rafinha enkomo dijai. El apoyo hoy fueron importantísimo para nosotros, pero al final era un partido complicado, nos tocaba remontar un partido bastante complicado, pero lo hemos dado todo y le agradecemos vuestro apoyo. Si seguimos así todos juntos hasta el final de temporada, tenemos muchas cosas buenas para conquistar. Eti na chese no patututu e wotre chese Spanish abrante e friend say Rafinha so we go kasafidi kese so ani nyinam no sempo etiawa wase wada Barca fans nyina se no enso enkoma aka fi oba yede nyina so suma adwumade so na abrante friend say Ronaldo Araujo where you try we no captain fantastic e ma Barca team no wase se Barca team no so timi to so di dwuma na se omo bo moden se ne enu anwume eno so tojo against Atletico Madrid OGDS Champions League this season mefa Sancho na La Liga when Spanish Premier La Liga no eno so metimi afa no enso ya Brantia medi no komo Ronaldo Araujo enkomo akodi yedi nyina so sumo adwumade so na panina ye first Arsene Wenger where your former head coach adema Arsenal the Ghanaians one so de na no to Barca enso game anasa performance eno mo dana di enso Spotify company wo na wose masa we ya Barca fana e wose wo mo ni jepa isanse Barca me patro adi performance omo dana di no against Atletico Madrid one sider one timi defend ye pa Atletico Madrid utimi e shoki pressure e si omo so 90 minutes na utimi e breaking lines and asempo no utimi breaking defensive lines no na utimi nya 3 goals against Diego Simeone ni defensive ade e kan say tactics wadi be pie mo campaign dia masa we ya Barca fan e say ya won wo e say wani timi je eno Barca players no performance omo so etimi dana di e wa gopamanso no enso ye nkomo panina ye friends Arsene Wenger so no e de atudwa edi nyina so somo e wo dwumadi enso ye free Barca me patro mo sensanim ye free ni so
nso kyerem ensamfo from yakopiem we no club a ye friend say Tottenham Hotspur me no ka say baabi o mo dane de kame say enkakra ho Tottenham wobetimi akọ relegation na yebusa mo head coach opani a ye friend say we no Igor Tudor say masa anhwe na say wan keka ho a mobetimi akọ relegation no wase dabi relegation padia omo timi nkwani nyinam no omo hwe nimu sempo no omo betimi age Champions League this season na say relegation no so atimi over 10 na mpo no omo timi abo Champions League no enso ya head coach Edema Tottenham Hotspur pania ye friend say Igor Tudor nkomo a wonu so akwadi ade nyina so somo e wodwumadi esu nyankopon ya duma 26 ya this month match ya just FIFA World Cup playoffs no me patro de be hihye so na FIFA mpanifo ade communicate amamanten womo si say playoff no ticket no amount on less than $20. Enti we dia fofofo ye tete so say hu atufo bopa enti obi bia opese nei wotimi akohwe ade e kan say World Cup playoff eno so be totwa no me patro FIFA so atimi atete ticket bo ne so eno so ye nkomo akra efi obaidi nyina so somo e wodwumadi so Marquinhos e player de ma Paris Saint-Germain me no kase no why captain fantastic na reporter megada ene say wa welcome the fourth child one ne ho kani ababa one ho of brutal baby girl Reno Carol Cabrino say Marquinhos no kani no ne wife and me dino komo ababa your friend say we no Carol Cabrino omo fourth born and I say fourth child. Yes, omo wo mamun 9 the otoso 9 no and I say omo image no DJ Omarion power to the bumper wadi nyina so egu so we Facebook ne so na say bibi bia kwanka no enso enkomo akra fi oba yedi nyina so sumo odwuma de so nanra matches audio pina enso tojwa kopiem enso ewo English Premier League me patro games audio pina tojwa bomb of fetrefie ewo Vitality Stadium any club fans say Brentford equity wo bia so atimi afa ball antu nyonkwatrem senso na Everton enso trefie ewo Hill Dinkinson Stadium eche club fans say Burnley ebo na kanimi no mantiante na Leeds United so no etrefie Elland Road Emma Sunderland tomo ekobo mekane ba komantiante Abrante fans say Habib Diarra one nya the only goal na penalty and otimi converting the kama pa yedin komodo na so somo ewo dwumade so na over 200 minim after say omne Arsenal ebo draw no say masa omo confidence level kon kan pa was brutal with himself after say nay woman Arsenal ebo draw 2-2 no Crystal Palace pe and atimi ashom 1-0 last weekend omne club ye first Aston Villa omo chi form so kam mienu na enra omo chi ye club ye first Liverpool omo chi omo brutal kam mienu omo timu bako game ni toja e Molino Stadium say Wolves etrefie echi Liverpool ebo me kan mienu omo timu bako Brantia ye friend say Rodrigo Gomez when in your first goal was a game him Edima with 200 on the 78th minute and Mohamed Salah Gali one also responded really quick and also 83rd minute Edima Liverpool in the time Abrante friends Andre and so enya winning goal on the 90+4 next masa last minute and ye try Liverpool for it to say show and also enkoma if you about edin na so somo e wo dwuma de na matches audio pina to twa when no English Premier League na so Aston Villa betrefie ewo via park na wato ne nsa enso da frɛ international DJ afiba team no me patro Chelsea na media mo komo entiene Aston Villa enso ne Chelsea bo sanso na Brighton and Overbean enso ne Arsenal de Ghana se bo na wo eye Fulham wo ne West Ham United and Manchester City enso ene club ye friends Nottingham Forest na patro Newcastle United so no ene Manchester United no enso enkomo akra fi oba ye di nyina so somo he wo dwuma de enso no ntieko empokrani deba na ye free England na fi ye free ani so kirem man na ye friends Ilidia me patro enra Coppa weno ade e kan se Coppa Italia big game ba kutoja me patro club ye friends Como ene International Milano Inter Milan wa mukuti Obia enso etimi afa bo anto nyankotrem 0-0 ana no so timi piemu ewo ye de nkomado da na so somo ewo dwuma de enso na patro ye free man na ye friends Italy na ye nkopiem ewo France dia enra nso no weno na se eye Coupe de France
fra me pacho Strasbourg etra fieche club ye friend say Rem ebona kanimi no mutimu bako eno so yankoma eno so every Spain anase we no oman na ye friend say France eba ye den komadodo na so somo e wo dwumadi ensu na command ye gadodo na wa na mom no ye sorry so na sempo no ye dan ye wa ba ye fa last story no enso so na fe ye nje abo from krato sima ye ba ye si from we no eye oman na ye friend say Morocco na so tima madwedi nkomo enso da cho say omu coach ye friend say Walid Ragragui unim say what the resignation letter no enso command panifo we no eye Royal Moroccan Federation and as a football federation say na after say Morocco the last Lions of Morocco no woman timi anje AFCON etoja enso e 2025 e born 2026 no one timi ntoa so endi juma enso e ma the last Lions of Morocco me patron panifo e twentwen so opani we wo ja we e be dey kura na enya ne seso e na reporter megada ene say Morocco for no enso age ade e kan say ne resignation letter natum wam so opani no betimi enso atwe ho afi sa dwumadi no so o dia dem last Lions of Morocco no eno enso opani na e ke friend say Walid Ragragui enkoma aka fi na so eba ye di nyina ma enkoma de maka kiro anka edos na momemre ana ye di adwuma mpanifo se dodo akonya we wo ba akofo ntraso sanso ana ye ketewe sinya dodo reranti no ye bedan osima na se ya je aboafo nkrato ye ba efi samo boso na ye de ebesomo DL Power Sports. DL Power Sports on DLFM 106.9. Right tabusia yamu akaba biem yegusu asinkonya so kan ketesi Lumba super any flame condom mama no so ase yede agudie mu nsem no enso ebeso mu dwumadi kase so yemfa fisa mu boso no enhihye so dia na nsentema na mbedi nkomo enso che so ukopiem ewo Kumasi Asante Kotoko metema krobia kuma pema pemba ba mu tim ni mu dia me patron panifo so timi abom panifo miensa bi dia enei womo ebeye board of directors wopana ye friend say Mr James Osei Brown wono eye chairman sanso na Mr Kwesi Osei Fori eye vice chairman ana Mr Kofi Amwa Aban ono enso eye board member na mpanifo we enso akodi nkoma mo se nei wo mu behia Kotoko players no enim technical team no mpanifo medi omo nkoma akra ansakra no mo se womatimi a starte omatimi aboa team no sempo no ehu benya se player bi betra ana sempo no technical team no coaches no ebi betra na ebi bekwa enti se mpanifo ya nsen ya yabo mu din se omo mefa Kotoko dwumadie no na omo toto ne mana bibi bia club no nso fa ne ntuma pafra no womo so esiki for brief ana se briefing on players and technical team enti yemedi omo nkoma akra nchire omo eno so nkoma akra fi o na reporter mete ene se omo nya ready sempo no won best head coach na simple the technical team no one betimi ansacha bia nti Prince Owusu yaw ese sisi ade ne job no eye secured we yam koma meti o enti till season ni beba wie no Kumasi Asante Kotoko metema krobia Godfather team no Mr Hitman team no unim say last weekend omane vision board 00 no fans ni bi enso etoto ayampia din komododo na asemasa ye pewin anya American English and cross the ball asembia enti Kotoko fans na mu hwe ni mu sen ko pani no meja ne kwan dey say minya ne ntie settle season we beba wie de opanina ye fans Prince Owusu yaw wono ana say obetoa so a ana say obeto so ID Kotoko adwumadi ense head coach ano enso yankoma akrefi oba ye di nyina so asum adwumadi enso na nim say intro no no me Godfather Mr Hitman Shake wedding come akra enso the Black Queens of Ghana enra wamachi on my friends say Russia eye guamu widiam brutal kan nine at the time at Deutsch bodu amu nyina ehye go won nyame cham nyina so enya go ababa we Zakaria amu nyina so toto atena no eno so eye winner Black Queens so efa ewo Pink Ladies Cup tournament eno so to dwa ewo yiwe no emonte so yede komododo na soma now after the game head coach the man Black Queens eyo panina ye friends say came last wedding come akra say ana ejai. Of course you always dream about the best, but I mean we knew before the game that they were the favorite because of the ranking and the history, but we also know that we trust our girls so much, and we know that
we're just getting better for every game, for every camp, for every day we are together, for every meeting, for every training. We're just getting better and better. And to win today, I'm super happy that we won today. But I mean, in the way we won also with 4-0, and it was deserved 4-0. It's not 4 lucky goals. It's in the way we played. It's amazing. It's the best game I ever. Eti wey ye head coach Edema the Black Queens of Ghana. Openia your friends Kim Lasana what this ankomo we eja after say enno ye ma no yenuano ma no wam so etimi akotwifa o mine friends Russia so eka 9 wam antimi antina big game back so betodwa no last game Edema Black Queens of Ghana I was at tournament na say we no ye no mine friends Tanzania na panina your friends Kim Las enso edin koma akra efasa game no. Probably is going to be the most tricky one because we play against and we did it today. Yeah, I mean that's probably is going to be the most tricky one because we play against another African country that absolutely want to beat us. They will be the underdogs. We know that they have a young talent group of players that they're going to run a lot, they're going to tackle a lot. So. If we are not there, they for sure is going to win the game. So we need to be happy tonight and then back to training tomorrow and then show up in the last game against Tanzania. Hello, I head coach Edema Black Queens of Ghana. Openia friends Kim Lasan on also Edison Komowe asumi adi nyina so ma e wo dwumadi ensu na me no ka say Ghana Premier League etodwa enso man yi no unse say ye week 24 free o na ukopia mu dia say ana enkomo aka free oba etie de me patcho 3 teams a me no ka say omo anya ade e kan say fewest number of victories enso e wo home enti se club bi etrafie na se watimi ane opponent bi abo wo ma mo ntimi enwini dodo kra say no mo komate young apostles omo e wo just 19 points ana club friends akaso folk yes wo fa Sami B e club no Phobia Continental Club Masters wo mo tifi o mo ntimi show omo just 18 points and 11 wonders and so I was just 7 points enti club and as a teams just omo trafia omo ntimi ensha and as omo ntimi win games kra no say and omo commatant aso folk masa ese didi omo made omo Legon Sports Stadium ese club bia ba so ntimi twi form so and also enkoma efi obaidi nyina so ma e wo dwumadi ensu no panina your friends honorable Kofi Adams Minister for Sports and Recreation wakwedi nkoma wase nei opania your friends Andre Dede Ayu say is our captain Ghana so a former captain say asamoja de ni bi o general captain no so say nimre na adusu say odi sa dwumadi enti o ma we dey for no abo picture ne to so ni sa nkomo no ye wi a ye be pia voices no na say ye di nkomo dodo na enso so na opani we wase say o hwe Rabiu and say we no Andre Dede Ayu Morgan yes Kobe Stone Kobe friends Andre also hwe ne modern boy obo enso Nag brother sa brante otoato enso efred say nei onkopiem enso World Cup na se na onhye Ghana jersey number 10 no na onje captain no enso man nsa na ondi dwuma enfama Ghana ono enye ne wanwa esanse Andre Dede Ayu say wo fine form unse 36 years ne form ekitan ekwankan point opani amidi no nkoma eye honorable minister Kofi Adams so sports minister ana ono so de sankomoyi ekotu dwa edi nyina so ma no wie no so ato so ese nei we invest in so sports mo wase enya de bone kra no wa esan se wiase ne say bia ba ko a enkofo ana sempo na amanane countries outdoor na amonso invest pa sports aspect yentie enkoma honorable minister Kofi Adams enso edituja. They are investing heavily in sports because one thing about sports is that you are dealing with talent, and insofar as we continue to procreate, we continue to give birth, it means that we will continue to have people who come out with various talents, and so investing in sports is not wrong at all. It is something that will continue. It's one sector that have seen consistent growth. Consistent growth is now ranked over $800 billion globally and is inching $1 trillion very soon. And so it's an area that when you put in and put it, you may not get the return almost immediately, but it takes off a lot of stress, a lot of pressure of government and of the population. So sports can be found in everywhere. In the fight against Gaza, they are investing heavily in.
Where Nkoma, Honorable Minister for Sports and Recreation, Honorable Kofi Adams, and so DLFM Sports Investment, Yadin so Esumino, was that to us, was it? They say World Cup near corner, Kamea Zenkophobia, and so a Yenemabi, Ubedu office piano, and a far away, dear Chilko, and I say when Sukobi. Kamea say a job for the boys, and I said to say, Coco football ball. Udi Yenti Honorable, Ning Chemo de my eba near Dinkomaka. Bibi ho a obeko mo say ministry nipa say no also omudi echi nipa say you say no there be what are all these numbers going to do? We have embassies we have missions and until yetua missions for no kase omoye den omunye djuma famai. There are certain things they can do for us to save cost and so on and so forth. So we've cut a number of things down and abuaye. So we are proceeding on a path say we will do say but we also make sure say we are prudent. Enquires say because your mind DNT now we the way I will me na bi no ka say abra na colonial masters here in charge no na you say you do on abro enti ade a aban de no na ye no anyhow. Oh, I buying because it was colonial master. Colonial master call we still have not changed. We still think say I buying for Ubi. But who say who side no Ubi so say the side no. Honorable Minister for Sports and Recreation, Honorable Kofi Adams, or the San Comaway, and so as when Commodore and Kadudona one, and so a man copa ye, Mr. Hitman, Godfather Yatrase, or the Jumadian in Tuaswano, and so Ebe Master PSA, and Emma Lumba Super Dama, Omana Moko, Momso Asene, Yade Agudia Moon Seminole, and so by Sanson of Flame Condom, Omusi Bieja, and Teropoya Brante Obe Bieja Dia, Mounsa, and so and Flame Condom, and also Eka Crefu Abana, Yasono, Memfan Chemo Tene, and Emma Sam J. Becky, Mama Julie, and Mr. Ohine Afo, and Opa Yen Chamo. Now some J. Madika culture that I say, Massa, a bab pastries, bad dia, Krumua, Bianua, just a class some J. Becky, a son say a dear meat pie, a dear crown out pair, samosa, Odia Bubo, one. Chips be beer, just a for pastries will be on a Brodonina, some J. Uka on Sabetimi Akabinti, some J. Becky, I'll pay, Menchamo, Quanson, Kosukra, Sanswa, and Oscar Moto. Yes, 1313, Oscar 1313 motos. And I'll pay Yancha, we are heavy power, we are fantastic, we are great man. Eternal payment chow, Menyan and Tiasa, web BM Tafa, Umanita Jumadi and I be Bianso air kind. Nah, just no, now for your chrome pop tama. Yes, Mr. Kofi. Inti Daton, and Opamayan Chow, is answer we have it. Godfather Yatrase, Yaba sorry so. Na Mamin Da Boafon so, and Asempunum in Pennyfoa, or more etimi Abua production, Mr. Kwame Fum, Sanswana, Jesse Michael Awuni, with this car brante, Kenneth Tata, and for Buraman, and even United today. Now DJ Omarion power to the bumper, a brante way, fantastic mapper, or the Mufwa. Abrano Benubia Massa, Nijuma Dio Dino, no Tene, and Tijo Maran Port to the bumper, and I meeting on command. And also, a boy or MCI images outdoor videos outdoor, one Jengers outdoing Nano, with me appear by Emma, just a Jumadino, yet to Ebe Somo. Now, Phenomenino, at the best man can do say, we bet me a frame a man be say, and Mr. Hitman Yatrase, says Magacho, or Yemwada, a quantini moana as a Oguswa as a Bibi Aquan, can't Mr. Hitman Betwaso. Coffee break ni na montimi embo bohwe kopemse no nsia mebo ntimi Mr. Hitman mami fa nsina min sorry so na fe dwumadi no to aso no na fa magana fo okay na medasi anopay na Oscar 1313 no here yes no here Oscar 1313 minya message se wotie oh wow yenchia na papa Oscar agbugba na Oscar she nti yenchia na no pay mate medasi papa Samje so ho te say Samje ho ye pa yedana se se abre ni abre nyina no omutie Anidaso Wɔhɔ mobia dwumadie no right 12 minutes after 7 Bismarck adu say anopay e di agopra moson sem e di aba If it's ever, why is it not?
on Seda, on Seda. It's at Lumba say, on Seda, on Seda, on Seda. Mommy see me back where you. Boom, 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 boom. Dream of it and antio, kajo for so. If you study you, nipe kopi and simo. Boom, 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 boom. And also I know you, me back where you. It's me pe Obia bonito tati lumbe. Me pe Obia bonito kajo for so. Intimini upredia Adimini upredia intia Udimina muafiamsa sao And now say me ding daddy What did he man is out Eka ukwampanka masaisa And so onieka unse Niponya mieshwana niye Niponya mieshwana Nase nobody shira vyasi diata umfubia To me say oh ain't me say don't be a simo DLFM 106.9 me say don't my problemo unyamini ni hai me say don't nyaminti me say don't my problemo unyamini ni hai hurry someday out of it that you lumba say someday out of it and that you lumba say on Seda, on Seda, on Seda. It's that you lumba say on Seda, on Seda, on Seda. Oh, don't mean you when you say yeah. Cool. Yes, Obia, you qua. Show you. Usukrana mi yo. Cool. Adim dio baby ani amna metisu na michim na midi see me new predia Otoma kwa manya intiana Odina mwafiamsa sao and now say me ding daddy wale de yatiza ega ukwa mpanka ya sesa and so onieka unse odenya mieshra sodia mini no dodoi mini monse wado de tamfubia to me say oh ain't me say do me asimo unyaminti me say do my problemo unyamini ni hai me say do nyaminti me say do my problemo unyamini ni hai hurry someday out of it that you lumba say someday out of it and that you lumba say on Seda, on Seda, on Seda. It's that you lumba say on Seda, on Seda, on Seda. Minyamie. Anidaso Wɔhɔ Diantina mawebo sasa Mama people ni unizio Minyamie Diantina mawebo sasa Amesa people ni unizio Diantina mawebo sasa Mama people ni unizio 106.9 17 minutes after 7 a.m. here. Let's Makadu said the sports no buy. Can't get us a Lumba and supernatural mineral water. Abrasuko Wakra Tamo Botswana and pay all the top stories, major stories, making headlines in the national dailies. In Shraba Kojo Samibi, I'll pay what myself. Now join you live on Facebook. Kuba announce what shall link no. Ofufro binsu etumi ahwebe. Mariana Femima in Shraba Kojo Samibi akwaba na no pay ko Wakra Tana yakrado nyina no one famo Botswana emetie for wuti deal 106.9 medical catch that say join you live on Facebook Kuba share link no na fe ofufro binsu entumi enhwebi ene anopay me you great you afi baby I will be an great you afi anopay special good morning and confirm kwajo mache
Major so senior. Bibi aboko de. Yeah, nyame adom. Ye de nyankopon ase, ye de nyankopon ase. Kakra trade yampon. What the call? Sure. And ye done as papa. It's a beautiful Wednesday morning here. Then I pay. We are moving with confidence. We are speaking positivity and we are working with purpose. We should remember that quitting any your portion. You see a trio hui NTA yenjai che eswada. Kodo me samo akwa baby em. Major so senior. Che trio fu na fi ndin komo. Bra ko bra yam fa na se matwede yam ponyankopon bole obo ade. Say then so hu yam obo na we bie yepono. Eda say ufo. Ya soro na basa kese ni ekura yibu a na ye na dum ne hu mobro na anopai yeda so wonkwam. Yam fa nchi mu odin me tifo butie free chichi ne benche taxi drivers and trotro drivers no. And everyone some take to private cars mu na anopai yeda nchi na ase ma wo no say de biada omo kan ye ho na omo tie dwumade yi. Jo. Kodo anopai na me ne tifo ye din komo kakra. And then komo ye di no. Na matuni din say pulling people down won't raise you up. Pulling people down. PhD. Pull him down. Pull her down. Jai say what you try for nantino. Wow. Obusuafo. Wobi kunu na opesa wo gye nantino. Da bra wo pentino. Kika nipa ho nsem. Woni wobi na what department wo adwumam. Kika nipa no ho nsem sa. Identia. See ade ne position. Ebe ma wontia. Kwade wonim sa Bible mu Cain. Ye nyina kum Abel position ya fama Cain da wo ya fama ne da tina no pai nkoma nam ne atiefo bone se jai se wutwitwa nipa nanti wow wonso atwitwa nanti no ja wo kono fa merade kwade we ni nkoma ne ye bo no pai bra ko bra menase na nkoma ode ba ne nkoma ba ko ehu hia pa yenim se bra ye bo a ye kwa ye ba nyina ye den a ye woni pa hodo bi wo ye ntem a enya de obeye nyina na nani beje ho enya ne fe ena yen bibifo ne titiro no yesu ne ye ban no aya na yen hyeda empe yana foforo ana yen fefo kanko bibifo ne uyi oham gichemu be de se eduokron num a be enumpe na na nyonko bobra no okọ nanim aya na nige ho ya ka ni nyina no de pe nyina ne se nka nipa no beba fom na wo wakọ wanim asene no okọ ya busunya mu a ewom ye nyuma hodo mu ewom even awade mu kure wo ho oba ne bi ho no mo pese ono na oye boss ofie ho ono nya sika na de obeka bia be ma ne ye na no wa take total control over na wade sa no no ho no be ma no so pese oba ne ye ya obebo no so dwe nti ono no pese ono ne take total control nti sa ne ma ne yade a ekutie ya mu bebire titiro ne ya bibifo no se meka ho asambone na me se wi a after all udumadi a wudie ne yemfa nhye mesem nkwaji nkwadi enti de meye ne so mfa so pa no ne de hia eni yankopon bo nipa no obia ne na abilities a wode ama no de obia tumi ye enti ne se wo kwese wadamfo no kwese wunua no openi na no wadwuma mu no wo koton no wo kwese ne wi a ne dibre no na wo pe ana asesen na se ne dibre no ma wo wi a asemba kwa ho nie empeni se sabe se ye ya say yeah nantwie ni bodua ana ni dua na nka ne to no saa na okomfo na okita bodua no so eden ya ni bodua na nka ne nsem da saa ne tie enti saa sunsum e waga na fo yi mu bi no mu so obi abobra wadu animu ye betumi afa just seconds na de ase nipa ne bibia wo bre ne de dade nwumo no me bre ne mu ahu mi sunu mantio sana ade netie enipa ne bra obia hu akira asem obrenso obia ante amane abehunu mu nyina no obia mfa ho hwe ne mu nyankopon ye watom na ne ma sha sese ko nka ne ho ene behu se sana papa ne do ne kapa yade ba ko ye se ye hwe ne ye jai sa ne ma na enye fine moyen ene ya yesa ya ma companies bebiri na egu sa ne ma we egi na ka ho companies bebiri ntumi nkọ na ne mu nyina free sa ne ma we pull him down ne twintwitwa ne ntritwitwa we are say yanka we nye we yanka we tirimum bo se na ebeye sa na company no say ko na nimu na e sign the chi but what is I mean you are not in any way helping. I mean some of our companies say wo manyimu ebanwuma mu ankwankura nwuma dodo na ewom sa osibesi aye say enti obeya to the sense say ye betwe otoato anwem na after all ye twe tutu anwem ya nibre n be odia na say ye wo de mpo a adwuma na obeya kopem say wo bewu ana
esi jai enye honhom papa sabi so obi wo ani bre honhom wo ni mu se obekon atie ni nua saa nipa no honhom ete ni mu ni nye honhom papa nti we need to change our attitude na nyama bi wo no ma esi etumi jai enya de pa and obi a wo ye saa de obabo mu bia ni ho esi ni ye oh yeah ayi to fele gina tu nyina otu ye nyina kwa ye kwa e bebra dance de bebre ne wom yes I'm telling you Mordecai you see ya kasa ye the Bible no toto nkoma we hu a obi a osore tie ne nua e wo mla for no cause enipa ne ye ne bone for no reason yes what time kwa ani afa no otan hunu eno ne asem ne ye ka na nipa no je sensem a wo ka ne nyina so ne mo pese wo se ne keke se be ya nipa na nim a wo kɔ no e betwe na san I mean wo twe ne san wi ade ne be nya wada ne kɔtɔ omugu bucket mu a ono a wontumi funu nua na efo betwena tofom ye nyina yegum sa na ye bere that Lumba to nwum bi wose hohoa bi abetare ne besi so yo hohoa no besi no ono a wontin wi o wone so a wontin to na sa nipa na ye frɛ na anafra na ku si daddy ya onipa bi a Nyankopɔn hyɛ da hyehyɛ no sonko kyɛ Ghana ne for that matter wi ase nyina we obi a watena kurase pen na wafo anka pen a ehun sɛ ye seasons anka na ba na mekai sɛ ma ba ku bi anka bi ehun sɛ esusu ano na anka na de emfa ho sɛ ye wo papa de ana sɛ nya wo papa de obi atumi koti bisa etumi kɔ boys etumi fa bɔtɔ ye kwa ye nkɔte na maako ye de bɔtɔ bɔ ye chi ne kɔ enti eno sa na wote na ho pɛ sɛ bɛtɔ fom na sɛ obi gyina fom na waso obi kura ye de bɔtɔ no ɛsan ye ho ye hu bi o mere bi atwam pa na chama mefo anka ba ku bi nyame nko a mikodur so na hoho ne hya so mo wemi openi kyese me hunyi na hoho isusu anka ya bere kama momfa nya hwe mo amunni mu anka edi senior man so hia bi dia na ade na mo isi o mo mpene mo ne me se na me ka me di si for mo openi me wuro me hunyi na kyese o makọ ame ase ho nyina oh yeah seriously I'm telling you I see enkoma ye di o mo mafo anka apen ene saa ne ma hoho ahwe o mo pen o mo nim dia mekan enhoho ne de anka adua pa na mota wo so me bre yo me si me yi me hu nyina mo ta so si bese so yeah sure bese so mota agro ho pa wasn't easy me bre pa enso ma ade mu fanya hwe sa na mu bre na yete ono wo mfanya hwe o ma wo so nko anim ye nyina ye ntena form ya ye we I'm telling you ye we busuan bebre ama wonti ekoma wunu ya de nye me ka se dade wo nwum bi sa anko ama wonti Ghana nyonko ade na nkwa ma wonti no enye saa achacha mkachew wo hoi ebesi na ntwa chi a yesi wado srade ebesi unu achi dia se yade isi saa na ade ne tie nipa nyo yenye ntino saa ne mo na yade a emwaye I mean is about time a esi etumi sesa fi ya kwan anamo tu bi a yetu a emwaye unu ye kwa saa wo de oni hwe bebo na jana man nkone baby so betumi atai na chimpa bom sika fam aboa no wontumi agyae okay because wonim bra wa bre baby o sha se free any baby Nyankopɔn de na ekɔ no munya bi ko obi wo kora wutunu so sa wo wi a ebe hawo penisi se benya da se de bia meka no wobeto ebo atwa esuro fa na mpefin besi wo obi wo ha wotata na abrabo ma Nyankopɔn betia ho na bia na enya animanimu yi daachi bi obetia be wi no hu baby asa so so no free enti man say izuban right 106.9 newspaper review segment no any year. Lako bra menase na yenchia etifo mutie fra chichi ne benche ya no pay DJ Ghanaman as usual we bie dia tum ewo Betri station ho no ma na ye DLFM anes e ho na de hye ni nyina etie yefro DJ Ghanaman fidie ne so ho ye DLFM anes na sanso na Dixon bada kondroba butumu achima dukro na piaga wachima safo Dr. Mantwempuna so hom eho eno butu kechiri bedu tema for na no mu nyina etia no pay tama west sa kwode ne na busuafo nyina antemage owo me asante zongo ene me wofa asetome busuafo no doso omu nyina etia na wasti ne mia me wofa aseba sister Lizzie Accra Newtown dom no doso pa no pay omu nyina biemu na kuwaka ata hodo ne nyina ba na yenhya ase mfamfri daily graphic okunene kuwaka ata no densem aba na manebo a daily graphic anopay ode bae no wchiremu a transport sector needs stronger framework. Mauko afizino ene ekasei. Openi chiremwa o my Ghana
wohwe yakɔ ne badie ho sensem e wo mayi mu a edu baabi na akwese hwene mu hwene no niam nche da nkonkan aye basa ena kwantifo tumi bɔ pe so saa na ebedu animra adwuma yefo apon ekɔ adwuma no na akɔ ebie ho obetumi agina kwan ho saa sa wawade anyame anka ho ahwe a wo yere bɛka sɛ ebia wo kɔtwe mpona wo nachi wanya mpona foforo ntina ama fie ebia wo be man so na oba ne ma ya obɛka tinansi adwuma mu no bo so twe mpona enti wo pon atam apɛ na aba ne nyina nso ebia na ye trotro ho sensem nya ntɔ ka ma no nti okogina kwan ho nipa na bo apɛ so sɛ diela wadwumedie no ne nsɛm hyehyɛ wo ho paa te kɔba ne sɛ ha adwen enti wo kyire mu a pempenso aduru sɛ Oman Ghana aban eni aso ehwe Oman Ghana kwande badie hu sensem so me kyerɛ transport sector no wɔn betumi aka omotomode abom na ɔmahu kwampa wo dɔm bɛfa so am wɔn betumi de nhyepa egu akwam aboa sɛ bɛyɛ Oman Ghana akwane badie hu sensem no betumi akɔnka ne no pani kyire mu a yenyina yenim sɛ enwuma ahodo ɛwɔ Oman yi mu no companies dodo na no bɛkɔ no na nya de a na wɔn mo wa hyɛn adwumayɛfo de kɔ adwuma nti ye ba ne sɛ kɔbrane asoda hamache ekɔ adwuma na obegyina kwa ho nya kaade a yete sɛ nwuma nso bɛkɔ fam production as productivity na so bɛte free sɛ ɛbrɛ sɛ nipa ndu adwuma mu no ontumi nu saa bre no nti de bia no na nwuma no bɛkɔ fam nti obɛsra ban sɛ mmɔmmɔde afa nhye pangu akwam na ka Oman Ghana kora betumi ɛde ho asi hɔ no matumi aboa no mapahyen bibira ebetumi ayi adwuma ma ban na sika free mu aba na Ghana adwumayɛfo nso ahenha a wɔn bɛboa mɔman yɛtumi akɔ enmente saa de a ebedu baabi no productivity ɛso betumi ahwɛn mɔman ehuna mane pa ɛno ɛyɛ mawuko afezino kratafa ɛno no yɛ de bena headline asɛm ɛso pa no pɛi daily graphic de ba yɛ no ɛno ɛne yɛ de asumi na DJ Omarion oba Facebook no so na fi YouTube nso project ne nyina oba ubenya ku akrata no emu nsɛm no nyina bi ahwɛ na wakenkan sansana kratafa ta so du miensa ɛwɔ daily graphic ekyire mu a ebeto dwa na nsɛm sɛ ne ma hye badwane de ma de hye a wonom egyina mu edema ayawaso east abato mpiso aso ni ma ne mpotem krabopo de bantemu yam papa nasa turi papa yi ebe ya wura sɛm sɛ ba mo wood na pakan ebisi na fikyire na boa owu a sɛbe ɔno yi eskefo mpa so na ɔtena de no de dia wayi ne sim a ɔmmu nipa ɛmfɛmfɛ de mba nipa ne odi bre kita wɔ ebetwe papa yi dese toa ya nom ɛwɔ nsie do na ne ho ko hia yɛ sɛ ɔman Ghana mamra ene ehun hyehyeye na so ehwe abato so hyehyeye na amanyuku ahodo mokon do se ombetumi ayi onum nipa akogina kotu franka de ama onum akopre ma hyeba jakonwa no omadi kind de nendo ada na ye ne pompon so abato no etodwa ayawa so east abato mpisu aso mekire ni ma ne potem na abato no hyase ne tua ne kakra du baabi na amanfo okura nkwa 10 out na very low mu kirim se ne ye low kra na wo fom ne ade na nipa na abato no omohwe a na kyese omani abre se krodom pa omu pa no eya aka ne mahye bedwane edema de hya na wono mo akutia akutia bo fa se baba jamaa na ogogina mu bi edema endi samayoko no sanso na me wo fa se ne den ede Ali Baba Yusuf edema MPP osono kokuruku amanyuku anso kotu franka ne bi edema wono na mo maka so independent candidate fo ko gina nyina mu na abato no kwa wiye no na openipo no ehwe abato no so no yellow returning officer edema electoral commission echire mu a sade ade na ye ne baba jama aba no wadi mu nkunim enti no echire din na ndo anyasem kuma kora wa ya waso ho ye de pa de baba jama na chitafo achese it wasn't easy kra baba jama ni ji achese opra prechira na ohwe percentage a onya ye na onya ha wonchichemu adusia miensa echiripo aduasa miensa 63.33% ena baba jama nso titim kra titim je se wamfanya akwadwiro pra prechiri kra achese na nyasem kuma kra na nyasem kuma kra na hwe ni padodo ekoto aba ni nyina na modoso pa doso kama koto aba na prechira mizia mekose die akakra me ya adoma nche bia baba jama sesi no oye eyi MP elect edema ayawaso east MP elect edema ayawaso ita enche priwa ko peja no
na wama ne nsa so na omagina tum na wakwa akosom adehye a wonom ewo Ayawaso East na omam ko gina de omodoso pa Liberal People's Party LPP ekugina omode Ibrahim Idris ko gina mu amfa Alhaji Muhammad Omaru Sanda independent candidate ono ye NDC ni na wokire mi se kwan baba jama afa so obedi nkonim no aya demudie na odekodi nkonim nti ono no oyi ne hu frem NDC amanyokonim ko gina se contract ko na bato no kwa wie no na baba jama prapre chiri na de ba kwa ye makakra ne se Alhaji Muhammad Omaru Sanda no independent candidate no ono na beto so mienu ena MPP ni a ono so ko gina ma MPP amanyokoni papa Eli Yusuf ono to so miensa na che say independent candidate no ho oden pa obadwumaden pa nanso efofi antoata na wadwada ba mo firi se woni pani beko nanso di ba bi a redeem se de be ye no wabehu se wabre pa enti Ayawaso East yenkomro yenye de mfa nkosi he no baba jama wa yense nkyerene firi se all the way from Akwetia akosom saa ba nima asa ba ye mahyebedwani wo hobio na se Ghana no DJ man no betuma som wo ho ne ye wo ho ne ye hinfa se wo ho ne ye I think say bleku my side o aha enti wo ho na se wo ho ne udi kakra obetuma san ba wate ase etimi ba obetumi kura ba East Legon obetena kakra cha na wate akutu frank ani bio na ya hwere be ma wa ene so bebo apa. There's also 1,201 public workers cleared for recruitment. Kratafeta so dumien sendada oswafo no hwe o man Ghana o mampeni kitahudi so oniminyamfo Felix Ofusuku atibechire mu a abanda da no MPP na ne nada dankwa kufuado omo to abana nkungugu baaye no ene ohun se nkugu anya aba ene nkugu abade a yemfa manfo ngu adwuma mu ne yempa be bi mfa enye ne betu omoka enti no munya abana se omunya siko manya siko Ghana fo bekunu se ya fa manfo adwuma o kire mu a MPP amanyokoni se cheso fa Ghana adwuma ye fodo to na wuraguram sa na momamfa ayi financial clearance anka ho ne ade na sa ne ye no nomba no bete abejoko hwehwe mu a ebinom nkrata asem nse da nimu omon de yegeze ne atadwufo wa omon ntumi ante denne omayi omo omon so mbibia ye fan na aban na consider afọ omo adwumaje omotom ebinom kura ye omo a omodidem ni nyina aban na hwe ma ebinom de nyame ayadom bibia de dinom dodo na so na mekese de odoma ahwinhwa wonom na asa atwede omo kofie akopa adwuma afro akira kwan visa de ba kona aban na efa omo no hyehye ne omo kiremu anyinti na no manye ntom no ho nsem so dia ba na the Ghanaian publisher dia ba na wo kirim say MPP is Ghana's democratic pillar afenyo marken na odiminyafo Alexander afenyo kwame na osahene marken ya de sha wonom ewo efutu wonom mahyebedwane ono krenso na domko mahyebedwam eye wonom pa no dini na katafeta so miensa ewo the Ghanaian publisher ebo amane say oniminyamfo Alexander afenyo osahene kwame na marken echirimu a MPP amanyokoni yo man Ghana kabi mamen kabi ne fapempa ti se omen ya hwe bibiye na yansa nkofa amanyoko na ma wa metoto ne ma Ghana bedu baby no men ye hu boto anu fa kran fanshi me fi se NDC amanyoko ne Ghana mampeni John Dramani Mahama koyo ho kanka bi jesensem ekoso no o mayo madwon se o mabo ye mfitande ku o manyim wo ye den kra de o maka na o maka wo be kan den kwisi hwe nti obesere Ghana fo abane de mamoto we na so mahu ni se monum ho poto se mutu sa na mo na firi se sese no mu kiremu a NDC amanyoko ni twemu hinu mo twembora na anya twetwe kotra kra se mo hinu mu nyina hyehye mo enti we no enche kra firi se aye hwebi mfimpi me ne do no nwotwepe Ghana fo be sanya kwanya kwasinanim akwakoto aba enti yakopo ya adom na o mamu sa kwanya mo mfa sa kwanya no nkodi agro na mo ntonti sem prekope se be ya kabinam kabia membuo no ne fapem na nkasa beba na Ghana ni bia ho ato no se be ya matetene betumi akonkan se nte sa de a na se de NDC aban ne MPP eyi Ghana mampani John Dramani ma betwem hwenu mo mai mu no behu se yes mabre pa na sanse na behu kodwo pon kroma ne mpanifo do mo ka bi mo akogina kuku ase na wono ne kuku akuafo akohia na nsawom ato agiri ma hye bedwe no nyamfo Frank anodompre ono somfo ni da hanum si na okiremu a sese yi de domko ma hye bedwe mani abre pa omoni kuku akuafo akwatena ase esi nkunwa
aka kyerɛ mo sɛ mota wo machi pampe ɔmbɛkɔ so abogem ama ban ho ahyehye no ɛfa sika twitwiri di a wate ɛde afiri kokɔ akuafoɔ esikam efisɛ sɛbe wɔn mo kyerɛ mu a sɛ wanya bibi ama wase a aya na yɛ mmɔ no korɔ no enti ɛba ne sɛn ɛna abandada bɔhyɛ ɔhyɛ yɛ wantumi ani so ne nɛ aban kyerɛ mu sɛ wiase amansan so kokɔ boɔ so atenti no wamfa akuafoɔ anya hwee ɛna watumi ahwɛn kokɔ akuafoɔ borɔ so ɛyɛ 1038 Ghana cedis ebi wɔ mu dodo enti nya de ɔmbɛpene ne ɔmbɛkɔ so ani akuafoɔ na yɛ adwen ne kua yɛ adwuma bi a ne yɛ den nanka ɔmampeni ɛne na boafoɔ ɔmusi kokɔ kua ne bi na nkɔmɔ afom kɔforo bɛpɔ dɔ mutwa nkrampan egu akate ne ate aduru pa na no maduru nkɔmɔ hu sɛ adwuma na nya bɛtɛ saa enti ɔmompene ɔmbɛkɔ so abo aban tu gya sɛ bɛyɛ a sika twitwidi a wɔhwɛn de aforo kokɔ akuafoɔ bɔ so no ɔbɛsan de ɔma de ama wɔ no nti ɔmo ne kokɔ akuafoɔ na kɔhyia wɔ kokɔ ase na ɔmo yɛ meeting kwan bɛfa so ɔmo bɛboa na ɔmo ne aban na akɛsɛ sin kunwa na aban etime hu akuafoɔ no mɔbɔ na wadwene akuafoɔ no setena mu ɛno so ɛyɛ katafa ɛtɔ so mmienu ɛwɔ de Ghanaian publisher no de ama ne boy ɛde ɛba yɛn na meka sɛ first lady ɛne NDC gurus mourn with Sami Jamfi na sɛ bɛtɔ dwa sɛ yɛnea yɛadeɛ nyinaa Sami Jamfi good board ɔna yɛ chief executive officer na nase ne mpɔn ɛna akrofotechu amwa kwatete no kɔgye ne nkwafiri ne nsɛm ya na ndo ada na yi ne kɔso na Sami Jamfi yamane yakɔpa ɔhwe nanim wɔ ha na musia sɛ nanim wura hɔ pa ne ho kafo nso asini tenase timiampa minya tumi kura bi di akonwa nkyesa kama se afina nka bedinde na ba mo wo doko enti ndi samanyoku no matitiro atwetwe huro mo ka bi wo ko gya na yie sanso na o my Ghana yam first lady nya papa John Dramani Mahama ne ho kafo ankasa mu etitia ne chacha mkupia kama eye ne ya kama pa enti Sami Jamfi eyi ato no eja ehi atu anyina boa endra na mu oya pa na yemfiri the Ghanaian publisher ne yemfiri ani nkyire mu ewo the news center na mu kyire mu a MTN pays 10.5 billion tax in 2025, a reflection of its role in national economic resilience. No wonder say your credit and your toy na shum bander and your toy na shum enyanwa. Na wani mu kyire mu a MTN adwumaku no enya semkuma emfempe mienu ne aduonunum 2025 nkuto sika omutua yese to edema o my Ghana eye 10.5 billion Ghana cedis openi penifonya sika from ho enti na mogie wo ye ho saa no ise wo ya Bismarck mpole no ho ye mobo saa no band na waya ye 5 cedis bro waya ye 5 cedis dia obasa oba adwumam dia wifi ni ntina na nti nso on time pay fie contem wifi na na de ye adwuma so kofie pe oto 5 cedis na is na vieta eye ya na hwem nya ase obre pa Bismarck bre emo yo ene nyina ye to ampenifo no gigia na to no omutua ne saa no wo Ghana ni no na abetua omu betua ma ban na omu agye wo ye ho nti saa na ade no kwa nti Bismarck bre pa na minority is Cocoa Farmers Trusted nti opon kroma no katafeto so emiensa ewo the new center kirem say Ghana Cocoa akuafo ni das wo nyina aye MPP aban womba ne Cocoa yibu ne number 400 Ghana cedis na ekire kakra bi o enu 500 mpo na omo apiepia ne saa hwem mfia wotwentem na 3100 nya sika kuma aka ne sika 31 million na omu kirem say NDC abanya tuma be hwan so say hwew na mom de besi bia ye ifiri say kodwo opon kroma kirem a twidi amponyankopon ema Cocoa akuafo na kwanya sen ka omo ansi gina ma omo ho na omo nim say abandada na de omo abule sa ban ya tisu ibe keka nsembone egu abandada na nim ase na Ghana akuafo dum kokro motire ko si power e de NDC na mo baaye no omayi red card e de akere omo hunu say yes sa na abandada na bo adwumaden pa akodwo opon kroma eni akuafo na hia ode nsema to omo nim say next time
ɔmo nya saa fumsuo ni bio na ɔmo to aba ne fama MPP fi so ɔmo nkuto no betumi ama koku akuafo atetene ma yɛde wɔ manyim. Na the news publisher Kuwakata and Sam Nam. The new publisher which remam. We are for the people, not the elite. Inti Alexander Osahin Kwamena Afenyo Marken. The Mukoma Mashabedrem, one of Mashabedrene. Addition more futu Mashabedrene no chirema. MPP among you konde moba. Omoba ma Obia titunu mobrowa munibi. Mo de mbedi mponi ho no mobama mo enti omo yenhyehyeye bi omo dwene mobrawa fo ho no mama me omo ho atɔ ne esikafo na mom aban ye te banwa so de dada na wo ye Ghana ni na ho bibi ni ho de ababiro fi se hyehye omo ye nyina fo mankasa kakra bi ani mpanifo no mbedi wo soro na mom MPP de oba pe hyehye omo ye nyina mo bia kwanya ma bibia tumi konka ma se mobrawa kora ye adwumanya akragu ne botom yenu anumi de nte sakra eno ya Alexander Afenyo Mark nanu asem na katafa tasem yeno ewo de new publisher ebo amane yesem Ghana fo beka ya okronfo pani bi sore ye ewo man Ghana m na din a Ghana dinim na wiase nyina dinim no na ye frɛ no nana agrada na okom ya medu baabi no na ne modern boss so ni wona nanu mabosuma nim nti na otumi dane anwea sika match se Ghana for to me disika 10 ebe se hende se disikwa etumi tua ko be 1 billion ene ye betu ni din se sika gali na se sika gali no Ghana for do na akokwaji bi ne du ba bi no na omo bi mu kirem se omo de na amma koye frakadam ene machi ebetu odwase ya maame konfu penin agrada otena se ahunu se akom no akodu ba bi a emu nhye da anye de enti obada no sofo ba ebeye no prophetess Patricia Esiama nti agrada na de bayiraye nya medwuma mu ana mu kire mi se okofo sofo bi emfoni de beto abonten kan sembi gu nu fi ma semi kopie mu court na court hye sen ka anya hwe na agrada amprepre kire finhia beye dunan dunum na wona afiase kakra ifri se nema wo ye ne kire se ompefa hodie nen ifiase tena so nya ne de nti nkonko de afiase kakra fine na onya dwumade ntato na ade mo nkomra na review kakra ba mu a endrada court eja ya ma me agrada mesisi mi kese de Esiama endrade enni je wie peye ya ma me agrada fans na ndra aba agrada ya kire mu a emra mo chi Peter ani Silas koto afiase no wo mo di mu adade ni tese ne mpai bossa ne gina mu so gya ne tututututu sa na ne mo de ne tum no no nim sesa de tie bia 15 years okotwa ye den what 8 years na kura doson dodo 8 months busomo nwotwe kwa na doson dodo o kire mu a eye mpai bo ne mo adade se ya na kutukutom de ogya ne so mu a enam se na asem ye de twede ampon Yankopon se ye ya wo mo che Daniel koto ogyatam nam ne Yankopon bie kata jata ne nyina no a Daniel pie ne pepepe Shadrach Mezak na Abednego die ni bia ne Yankopon na ho senkyene odifo Ezekiah kwahye nkom se obabewu enso Yankopon ema odifo na okọ ne nkyɛn na sa hye ne nkom ho anumanim ho ama ne san be back to ne de ne mpaebɔ na nti mpaebɔ na agye no te ho sensem no agrada no nsem katafeta som yi no ewo de nim publisher na sanso na Mahama fears US visa ban timikese de Ghana mampeni John Dramani Mahama da na ahwe nanim wo ha sei na Kuwakata na manim anya freche se yawo ewo na komam na wo kire ma Ghana mampeni ne yem hyehye ne pastor se de ekọ no wanhwe ne yi a na US omen ya pesi etukwa akọ no ma ahwe na mfa mbeba ne yen visa ne ade am efise me wo fa se Donald Trump na nsense na so aye den no na so aye den o tese omfa ni pa nya hwe osine bo ade opeso wo ye no osine bayifo wo ye ne den kura aju aye awie enti wa bomoden ene Israel man aka bom ena wonom atu Israel man so sa kire se mudi ompamro pa wudi ekoso na ne wanyan na menim se World Cup no ye be kwade a because ade ekwe US won so simusi enti aye nsempi ye kwen ye mpie mo di Accra Times ko Accra Times di biaba na wo kire ma Mahama walks the talk enti Ghana man peni edi ne bo hye so mu kire ma turns Ghana into construction site with 73
a project across all 16 regions. In the much them Ghana man penny, Eddie was said, "Yo, make it say, dear, be fine." O my Ghana man time ma come could do in Nano. O man penny, I shall say a Jumedia who do a wood dear, and I Sabia, Papa be a bear for council, a quine, a dear. O man penny, ye, you my dinner panel, you must not walk bono. Resetting Ghana general, dear ba, no ye, you my dinner. Accra Times, go Accra at the Honsem at the Abba. Now the Daily Statesman at the Sam Kakraba or the Sembiaba. Now some of ceremony we make ordinary people extraordinary. Into Alexander Afenyo Kwame now sign marking which him sano. Omuchirima, he say he dear. Omuba men here for Mobro one Mbama or the Munti, Omoba pet Nezabe. Obia and watch no cry beneath Scabobra. Omonte say Omunianum. NDC free. Omo Omoba pe en iska for crab de na hia for na wa ni bi de. Obeti to basic unti bi. Asama so pa no pay. The Daily Statement de ba ye no, emunsem eno no. Sansan Atano North MP to sponsor eye surgery for constituent. Intimike say de Tano North wa ma shebe dwane ebo asebe ya na de hye ho no ma omani omuwe eni yade a eso mbo modin a de omukọ na omukọ ye wo operation no. Ofa ho ka aboa sebe ya ade hye no ebenya no so mfaso ane so ho nsem enenom yemonwura mu the new crusading guide ono so den nsem enam o den nsem nam na mu kirem a Oliver Baka Bomawo slam with 5 million damage. Court orders him to apologize or retract defamatory comments. Senior no akwayi ne ka no akwayi ne ka ana no ayi ayawa so is about to ya me wafa ase baba jama akodi mu nkuna mu kirem sa ankwaye kire se pro ne kankan ye course kobra na tam television set akwakoche ate tentroma ne buta ane moto bags ne sika botene 3000 ne ade a na NDC 40 ma yenhwe han sa menne Baba Jamal aba abeye mashebe dwani nti aba ne se nye nti ehun sensem no do betutu dwa na mu kirima nsemi oke kan ne yade a omo de na kwagina court no geni sika 5 million nti sa ajo be pachew nti sa obe prepare kiri pa no tno hwade a wapin ho eno so wonsem no ene de abai ensem no de doso nanso na mse dwumade de anima no pe ne doso pa nti no yemfa wei enka ho ne yemfa nsina yema DJ Hitman ento adwumadi ne so na CDD boss chirima don't tax citizens to repair galamsey damages into mu chirima ban ho mesre nada Ghana de hia ompeso moboa na nsase ahodo a galamsey fo ase no makatakata so no reclamation ye site ne page ne ade no aban hwe ne wamfanto so entisa bedu baby no ebe ha dwen Sansana delegates HRM NDC sacked 2,080 workers after winning 2024 election. Timike said ye NDC amenyo kwani nya tumi no mu kireba nipa beburu mpimienu ne eduo watwe ena mapam mo nyina efra anwumam efiri se mu kirema mo nkrata asem nya kwan abanda ne fa so fa mo adwuma no entwaye to wapam mo nyina otido obi adna ni kire fie na akopɛ adwuma foforo akwaye enti ene so ye nsem ahodo a anopɛ aba abetodwa na senior boa me na menye birthday we na mensoro so na DJ Hitman ento adwumadie ne so na awude edi kan kwade ama Obapa Sandra ewo manso ekosi so na we ifro no ho kafo ne dende oniminyamfo Steven Insia Kese ono ya assembly member edema manso ekosi so electoral area ntino awonfedu na atwede amponyankopon wadom ede afe baako ede aka awonfie so happy birthday enkonfama ho Obapa Sandra se oye Obapa pedi yankopon hira opa na okukwa mpa wabobia no ontie wasopam yedie ne kwatenten na wa ho kafo ne den do nimnyamfo Steven Insia Kese esre ediamo yamihye na wawoda no onye no soronko kra na de di hobio no so ekọ de ma me wofa ase ne den ede adepa eye festi wo kuma se tek eho na obutu na we efri eye Bristol eye Baneka aka Sika
ni ba junior sikani ba junior na wose na yawo denti no Nyankopɔn hyira opi na onye okese ompagya mfra dumu omfa enko nhyiram ompia untu nhyiram kukuwa mu mpa bia wabɔ no twedi ampa Nyankopɔn emane mremu na wawoda we no onye ne soronko kra so happy birthday ekodi ama wo adepa festy wo Kumasi Tech we efri eye Bristol Banaka aka Sikani Ba Junior na wose yemfa woda we emfa emam na meso so kra kono honabu Peter Are eye manso adubia asere member na chairman Nyankopɔn ya adoma homecoming eba no eba nti ba eba na nya simukuma kra betodwa on the 6th March 6th March ya eye o my Ghana fofida kese sa no na dwumadi ne beba so nti manso adubia homecoming 2026 no ombepa ho ntoma enya simukuma kra on the 6th March 2026 ya na say fiada ebe ya pepepe abo ewia no mienu apa ho pepepe 2:00 p.m. eno betodwo wa Dubia United Basic School nti samuel furubo atense Nyankopɔn ya adoma homecoming manso adubia homecoming 2026 lunch no ebetodwa on the 6th March 2026 at exactly 2 p.m. nti yenkohia na bia ebetodwa no ya Dubia United Basic School nti yenyina ya hoboa na yenkohia na manso adubia homecoming no yenyina enkwati eche na bibia enye kama enfama wonum te yenyina wesu ne emfa ye kwankata so nisi yo kodyo me da papa 6 more minutes to hit top of the hour 8 quick commercial break here ba anapay ye bedi nkomo unu se Ghana enche na me adoma wo chena chi no wo my Ghana enya 69 years ye ba sisi a Minia femme waso ene wo mre kakra na menka Diofosu Plaza Hotels wasem tia one trail se wo pe baby ye meetings and conferences are anyhow because Diofosu Plaza Hotels a very spacious conference halls are a state of the art se e come deal na wo pe baby ya obenya duane a emu ode na emu ohwam na pomudin wo mu adi ana wo pe ensa papa betre abodwonsa ya so bogo mi na se ni pedua mu nyina ba yo fam anom dia menhwe baby a se Diofosu Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a memma and a man to Mrs. Wantrini. A fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Mikawum, neighbor shake you amoniaje, Echegusa. Oh, the Ofosu Event Center, the Ofosu Plaza Hotels, the Dine Papa, in the Padem. Buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wa sumdrie dia. Ya bia ya punama. Afe ya wa 1 bedroom and a 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wa busfia abetinem for a limited period. Afe sheshe Diofosu Plaza Hotel. Etra kwan ewo obotan so ene atechem ya ni nyina ewo koforidia. Ebrin so behuyen wa hwerase. Ye ne fire service station no ene di nhwani mu. Se wo kwa adenta. Ye ofrafra ha ubetumi afre yen ewo homa yi so 0530458834 na 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Freedom is here. Ghana, let's jubilate this independence. Lumba brings you the Independence Weekend vibe. 3 days back-to-back showdown from Friday 6th March to Sunday the 8th of March 2026. 6th March is a throwback jam. We take you back to the Y2K edition. Old school hits, classic jams, and non-stop vibes. With all the dope DJs on the decks, DJ Alien, DJ La Posta, DJ Bredash, DJ Vibes, and DJ Trillium. And your hype MCs are heavy and Her Excellency. Time is 7 p.m. sharp. Now on Saturday the 7th of March is when you feel the rhythm of Ghana with a hip live band session. Come and enjoy live play of all the hottest hits from the 2000s up till date with the Chrome Band. Sunday the 8th of March is the Independence Shrinkwan special at 10 a.m. where we're going to be enjoying all the local delicacies, and at 6 p.m. the showdown continues with the Bog and Western hip life music. Remember,
that there's a food bazaar that will be available all 3 nights. Official media partner, DL 106.9. This year's Independence is all about good music, good food, and good location. Chrome Pub is the place where all the vibe lives. Mema etiefo nyina akwaba ba Amuzu Herbal Clinic na midiedrobia ba yefre no Amuzu P Herbal Mixture eyedura ebua ima eni mema nyina na oba pampa no ohye efi na seba no obehia Amuzu P Herbal Mixture oba insuo basa egu no ono so behia Amuzu P Herbal Mixture oba bi a otie na se ne hene pa di ono so insawansawa agi na kosokuma boso ono so behia Amuzu P Herbal Mixture oba otie mi anedun so no pampan pa no ohye edi akireba ono so behia Amuzu P Herbal Mixture minka se dun so bia ense nsuo ba se odun so na se ne color no eni e darkish more yellowish na pampan no ohye omu a ekire me se ekekaye eya ba odun so no mu enti pa Amuzu P na enum e die na chika sei anase uhunam na ya ono so nko pa Amuzu P nonom brema so a otie mi a odwon so mu papa ye ono so behia Amuzu P Herbal Mixture brema bu ha odwon so wie na bi akam wo behia Amuzu P Herbal Mixture dwon so ade dwon so a oti de kakra se ugun nsuo na se ya nko an na oti a uhia Amuzu P Herbal Mixture ensese brema dwon so na moja di akireba enti bema odwunso ane dwunso moja di akire no kopa Amuzu P no mu na sa ni na mfiri ho bema ne dwunso ebon kan uhia Amuzu P Herbal Mixture obi se doc eya na nso tototro efri bema no oba se bi chim kakra na abegu ano white uhia Amuzu P Herbal Mixture insawa agi bema na aboso uhia Amuzu P Herbal Mixture se ba se uhwe aba no emu ya uhia Amuzu P Herbal Mixture obi se doctor mehwa no ahono mesrew enye hwe ahono nyina na yankwe baba so muati mo hwe ahono enti bema ne hwe ahono onko pa Amuzu P no nyina twetwe nko obi se doctor medware wi a na me hu nyina ya me hene ase ahwe apia gu me so bema wo sa ha nyina no obehia Amuzu P Herbal Mixture Dr. Amuzu we midunso wi a na se junso ni bi tamayase the same Amuzu P no ene ese edi se adwuma no ope doduo na atudi a ewo herbal shop biara mo ewo pharmacy drugstore any herbal shop biara bi wo ho se doduo pa na ope atudi a no ba yaso ye na otafun hia so Amuzu Junction be Moro Market no tafun hia so Amuzu Junction be Moro Market so Kumasi a no akodani herbal Mr. Herbal Pedan ko mu tu bi sentombi Accra mu ko kanshi draglem mu bi sana na buwache Kenswalk Repash na Tinatet ope Amuzu P se mi se bi afra mi na 0247 776743 0247 776743 Amuzu P Herbal Mixture Mauji Hiochalo. It's official. DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ. Anidaso Wɔhɔ. With your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Two minutes after 8, welcome back from quick commercial break. Yeah, trust me. I'll pay a bedding come up about your Fosu Plaza Hotel. Experience the ultimate in comfort and luxury. Your Fosu Plaza Hotel. For Friday at the chamber. I feel Butanso. Comfortable, luxurious rooms will have. Conference room for all your conferences. What your Fosu Plaza Hotel.
From 24 9 reservation here, Enquiries 05304 58834 020 7979 461. Come and experience the perfect blend of luxury and comfort at Wadiofosu Plaza Hotel. Dr. Amponsa Herbal Hospital, stroke connected to hypertension, malaria, syphilis. Arabia would be last stop. I Dr. Amponsa Herbal Hospital. When I joke when I was sprinters, who do sprinters Abusa sell? Oh, your coastal bar stop now. Dr. Amponsa Herbal Hospital. I do my Monday to Friday. I'd rather copy me fear that. Fred Doctor 0278 599611 0243 110 875. Dr. Amponsa Herbal Hospital. Give us P capsules, give us co capsules, give us a bar mixture. Premature ejaculation, we're going to give us P capsules, a babu papa. Then one more to me about Juma 1 per year. Give us co capsules about this in the year. I am intimidated to walk. Why don't you give us co capsules? Give us a bar mixture, don't support 2 immune system, no. I could see malaria, typhoid. I'd have to join this. Why wouldn't you mean the word dread you give us a bar mixture? From 24 0543 222 470. Weekend action in our Tema. 3 days back-to-back events in the Basu Watema. From the 6th of March to the 8th of March. Now 6th March near Throwback Jam, Y2K edition. And the Branabisha DJs meet is a Hitman. DJ Elian Bredash La Posta. DJ Trillion Vibes Foster. MC's near heavy big city. Gatuso. And I'm a Fusuya. Now on the 7th of March near Hip Live Experience. Live band the power. And after on the 8th of March, Independence Enquires special. Western highlife power. Side attraction now. A food bazaar. Old school dancing competition. Now this event is powered by Sound Masters. The support coming from Voyager Hotel. And I feel money. Money special food is so supported. Money special food also supported. Independence Weekend Vibe no Krumpa. And my Krumpa. From the 6th of March to the 8th of March. Brought to you by Sound Masters Voyager Hotel. And I feel money special food. Hawaii. 5 minutes after 8, I beg your fortune. I said, Nana pay your dim come on. I got 2 days. Now, I had my watch and I did here. Now, feel one mind Ghana and you're 69 years. And I pay your guys start joining in. Oh, if you do Muhammad, I pay your baby dim come on with DL 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Anidaso Wɔhɔ Obia. We now have freedom, Ghana, land of freedom, toils of the brave and the sweat of their labors, toils of the brave which have brought results. DLFM 106.9. The star of Ghana, Nkrumah, star of Ghana, everybody toils of the brave and the sweat of their labors, toils of the brave which have brought results.
the toils of the brave and the sweats of their labors, toils of the brave which have brought results. Gold Coast will thank Nananum and elders, DLFM 106.9. Nelson Saba, Bagrant, Sergeant Ajete, and all who fought for freedom. Everybody! Toils of the brave and the sweat of their labors, toils of the brave which have brought results. Anidaso Wɔhɔ, Obia. Susumbribi baby, Abwa Ghana, Nagana Beyo, Eyo, Efeminwaro. Susumbribi baby, Abwa Ghana, Nagana Beyo, Eyo, Efeminwaro. 106.9 Anidaso Wɔhɔ Obia. Medica catch what did I say? Nyame adma wo channel na de chia. Na fi wo man Ghana enya 69 years. Johnny live on Facebook and up yending come on. Wo man Ghana. From Gold Coast to Ghana and up yending come on. And an up me guest at Nase. Ne day the nana wa day ampofo. Nana o day ampofo. Kwapim he chiame and radio adwumai. And asen central adwumai. Ni tuma bobi wo mu ye papa. And I pay Nana or day and perform at Nasia. Ye baba be dim come on. What they join you live on Facebook Oba. Now want to watch a link no. I'm a fufuru being so to me every Jumedi nibi. And then I pay a busia. Young guest I need dim come on. Which Jumedi so. Nidin the Nana or day and perform. Nana Machi. Yeah. Na I no pay what promote saying. Boko. For I feel shasi mean shada in shiao until my memo official pa. Yeah, I think I'm trying. I feel say na bibia ye come. Yeah. Nana ya sam wakwa ba biem de badwumadi so and anope me pese ye bedi nkomo. And nkomo aye die no ye hwe on man Ghana from Gold Coast ebepem dem. But ye pese ye hwe titru pa. Wo man Ghana minim say ye wo edin ahodro bebre. Naming and they were naming no affect society. Insunsanso a edibre society no eno ho nkomo na na pay me pese yedi na fe no any other matters bi a ho nso yedi san nkomo na pay na pay wo brenie ma yenti we yo edikan medo ase na fe mechia omanfo a worti enfi anofu etifi epue ne atoi na senia wodi kankan Ghana di mfrishia aduosia kron ebe fide ebe mebua na yeka dinga wiase afana nyina society ananse nipeku bia enije dingo ho na yede ba yen Ghana ha nti ayempese ebe settle wo akan se Ghana nyina ntina ye fa sa topica ebetumia akwa chiri na ebi akon bia din ye ade a tetefo ede ye se odi biribi besie na ensei na enyira na emprowa na eyedin na se wohwe din kwan a wo fa so de ye adwuma wo nipaku bia ntem na esono ekwan a ye fa so ye nya din na din no bi be kase den tikura na ye to din se ye to din a ne din ne da no so no de eye ade a eda ne nso efi afoforo ntem na yeba yen abusuama ne enti etu din ankasa no uyi ne amaka enfiwa eno na ema abusua santen no etumi gina na ebo abusua no ho ban abusua ne enyera okay if say edin ohoi ete say record eye ade a efitete ntrede no wotu din
de say biribi na esi a ebetuma hu say bra saa asɛm esi na ne yɛde edin to nipa yi saa din yɛde to no bra esi na enam say tete entre de bra na akyerɛw ne akenkan ne ho no na yɛne nanom no pɛsɛ woma niema bi a esi no generation anansa wonto atoaso ebeba no so beba abeto so na wonim kwan bi a wobefa so a wobetumi ama saa generation a won no bedi won achi aba no wobaba abeto nti saa niema nyina wo de hye din nti edin ye a complete record of the world bibia historical fact, a complete historical fact na edin what they ashe edin nti wo hwe senia ebinumu din a obeti se won ato ya oburu nyane adebo anu ato nti edin no a complete record of the history of the world nea edikan yekase yebeye ne nchichema na se classification a ma yenhwe yen bere so ne mea ahoro no yebekase yede yendin a yeyeto nipa no eto nchen a mepese yebefa no ne yebeye a aman ahoro a wotie yen nyina akora benya bi okwan a yefa so to din titiri ne Africa eye ni dikan ne our friend circumstantial no say adibi esi na enunti ese yede ma obidin DLFM siyeyi se won awo na ese se ye hyew agirai okuapini se agirai na mum asante bekese wo hye won so se wo de eno to nchen a ye wo bi a ye friend circumstantial okay ebi ni a wo friend atoyere nchem din se ebia atoyere nchem si se obi a wo no pe ne bia na eja wua ne yeso wo friend anto cheze wa meto ne papa obi wo ho na wo no na bia sa abre ne wo no na efie yi woso wa be free yi obi wo ho na efie yi nso a woso wa ba yi eno no ebinum ye ne bayi woso wa ba yi eno na nchen yedi yendinga yedi to nipa no a meba eno different and meba no so because mpese ye fiase ye true man afi ye narrow to any pedinti mesanga babio ewiase ade bonyina akora no se wohwe reference ne okwan a wofa so na aman nipeku wo frɛ nyankopɔn na ekire wo se yen no bibiara ye se ebibifo no very descriptive titiri yen hwe senia Nigeria fopo wo frɛ nyankopɔn se Nigeria o kase se bia olorun the suffix run no wura olo na ewo ho no sky inti o se osoro wura ana wim wura making reference to onyankopon olorun now wo bankran kasema sa kase ya wo kan beti so se nwenche soro hene ana soro wura na eina eba be ka kire se wodi wura yi adwuma on se che ye wura akanfo nso ka wura ena gonja fonso ka wura ekire wo se gwan kasa part of all the languages a ye ka ewo Ghana all men kase bi ni nyina efise na metese na woka the aborigines of Ghana na gwan but enye eno history ni nti olorun se ne amekan na woka wenche na ti so na akanfo because osoro hene afei epithet to say onyan kropon onya baako a kese na odi describe say ni onyankopon say onyankopon no oyade oso oye baako pe oye great opon now
wotie eyi ni mu nyina na woyɛ analysis a wobun sɛ wɔde din ma obi sɛnea ne su te sɛ Nyankopɔn de no. Na mom having said that, young a yɛwɔ Ghana titles sebia abodin a yɛkurai ne ade nyinaa ɛyɛ part of din to. Yen din a yɛde ma nkuro ne ade nyinaa yɛ part of din to. Din a yɛde ma adasama sɛ nipa ɛyɛ din to. Ma me example about sebia kuro din na mewie eno na me benipa na afi ye behwe kwan a e affect society. Okay. Inti se utie edin ahuru bi yemfa nsa atebubu. Yemfa nsa obosumase. Yemfa na se kuro bi te se bantama. Yemfa na se amakom. Se uti din ya se nem kese a complete record of history. Okay. Inti ding baako ebetuma kira o se efiha se na ye na eba ma yemfa bibisa atebubu. Atebubu ding a wo frɛ no atebubu no ye beka se nea eye etymology se ding atebubu no wo ye den na onyan no before obeka se obekɔ no so you need to explore the historical background and ebema nea oritie no or obetumi agye anaso orenye woni. Now atebubu te se nea meka no edin atebubu no mmeba so na atebubu fo no ye nipa bia wo fi won asefi Timbuktu nemum medical aye won clan ho adwuma wo ya asonafo. Okay. Na won asefi Timbuktu wo ba techiman bono manso wo ba saman eye eni bia wo frɛ na Antoine wo ɛhɔ ansana wokɔ eyi Afram Plains kakra na wɔre bedu baabi a wɔwɔ nei wɔkɔto nipa bi a ɛtete hɔ deda hɔ nti ne kyerɛ nya wɔn kwan na ɛkɔtena hɔ amokɔ no bi wɔkɔ na nkrɔfo wɔ right nti aborigines no ye nipa bi a na wɔkasa wɔ abebum sɛnea ɔyɛ bɛka se parables nti wɔn a wɔbedu wɔn sɛ na nkrɔfo bɛn ya bɛto wɔn wɔ ha wɔn de wɔte abebu se nti ate bubu ni ate abebu ate bebu ate bebu ate na aye ate bubu na we asonafo. Okay. Ti ate bubu no as I said ne ye nkrofo a wo ye nipa wote abebu ase. Into the near friend parables no inclined people. Into utie ya Emma wu say anti eyi na ma din ba na edikan. Afei yenko kuro bi ti se Bantama de se Kumase se won nim se Bantama no kan tete sikagwa kofi bebi ana wo gware sikagwa kofi no wo hye da ye ho ama na de konsum wo bebi ofren pimpim so. Ho na wokoye amane no. Na wokoye amane na wo de sikagwa kofi ni ko no wakoye ho ama na wo wi Sunday aba. Na eyi abranti bi a wofre na kwasi ba na ne papa ene eye yewura adugamfi ofi wono na orekono a wokwakoye amane na oba no won se mpanyin ri amane a ayahwe ocheame won se ntama wodi sinasen na asene se wo be kompanyin anima ese wo boso eda ho na ese wo hu boso adenti tete no akonti ana nkrofo de ne enti no ohene kra be chia na waslepe wakwa hantama no chese bibi boni bia nhye wo ho enti mpanyin anim no saa na wo ye enti ntama na esi akwasi ba na sen no wo ba na wo de akonwa ne ba no ena ntama ne yira wo be bia ene wo frɛ na wo se bantama ho na bantama no yira wow ahanti no wo frɛ bantama enti akwasi ba ntoma na eyira wo no ma kire wo baabi a ne gyafi ena ede bantama ba bebre nkranse eye bra Nigeria fufi nkranfufi Nigeria ifi wo ba no na aha nyina baabi a ti nyina ya akwamfu de a nti akwamfu na ma wo baabi
asema me kan 15 to 1600 ho na wo bedui no na akwamufo no won kasa ne ye akuapem wo say na won wo di akuapemfo no so nti kasa no ye more of nti nipa no description a wo de ma nkranfo say ay nana behwe nkrofo bi a won abegu ya te say nkran nkran ne red ant say na okunti won abɔ wonko afi ho a won so wonam no wo ba opebe bi atena sanete saatete no sanete wo se na namba hwen nipa bi a won abegina te se won abegu ya se nkran nti gafo na nkasa mfrɛ won ho nkranfo but a reference from a canfo na wo beto won no won ofrɛ nkranfo but won ofrɛ they are gas wo ye gafo uyi eno danchenga Krobi wo yenka wo frɛ na agye nkotoku eno so ya kwamufo a na won bra so se wo ba be wotwa apafram a won so won afahye ba ko de apafram na won asoma babawa ode adobia nti na kyese mfansa ha nyina ye bush nti fiti sa kwamu ho de ba ne ba bi agye nkotoku na ho ye bush oba no na otise ofi ho na oreba no kura kotoku a oba betu banche na wode akwaya afache nti onampo no mo ba otise na wo frɛ na sono na sono no because onama eya ne muduru no nti ma vibration ne kwachiri nti wo be yemfa say 50 meters ahead a wotumi te say onamba na because oye obi oye experience wo afum community oti say aboa no reba no na so ope baabi hintawo nanso aboa no twiben na be ono nso agye ne ho mfare nti oreben ena nia oye ne se na afi baabi ekọ na yehu na esunu no hu no na ode ne hwene no so yes ode ekọ no ho na ode kotoku no na ode ne hwene je kotoku no nti okọgba amane no ena obekire se aha na sunu no gem kotoku no ena agem kotoku agem kotoku no se opese even oye nia your friend ethnic and language analysis abu se asantefo nka kotoku asantefo kan boto nti akuapemfo na kan kotoku nti nkranfo nso nka kotoku wo won kasenim just that nia wo friend calcs nti ye nkranfo na tena na ye ne won adinkita ho nti akuapem kasane bi efra won dinim now having said that ya ye nkru kakra ye hwe enipa nkasa soso de nipa de no eye nchichem classification ebi ni ne edikan ye creding no ne awowo so bi dwoda ana so se branda na ukuda yaoda fida memeneda na kwesida no yo be a ongato obi a kwesida ya kosua no ne ade emse no krade obi anim ene wo fie no a ye wo dabone ne ye ne aye friend ne pokal days ye na kronkron mum nemum in reference to consequences as obi ebusa na no so yemfa nse na ye ukudai ense so obi akoba bia se ye de som nananom nti wo koba bia biribi bone beto nti wo se ye da bone nemum anka ye da kronkron de manananom nti sa na bone no ebi na ye tanya Sicilia dapa nti ono no wo no dapa ye de ni nya dapa no akanfo nhihye no se upese wunya dapa na ma quickly yenhwe adekode de dapa ba akanfo namu no wo na kronkron asia bi a wode bata yen nafue song which is from Sunday to Saturday no ye wo asia bi ye kronkron a ye de bata ho saa na asia no enu kuru kwa mono fo nwona ninchi ni nyina wa asekere batanye no ye dealing no me ye pe ye mbre no beko be ni obi opese ye kire mu bia ase no obetumi ne ma abisa na ya ma kire no enti wo de saa 6 ne bata 7 ho a obenya 42 unya 42 na ne wo frɛ na adaduanan no ni ye nya adai ba ko
saa adan na kwasi dan ne bape ne echi 15 days mekano 15 days na we na ye na dunum eya kwasi dan echi keza kwasi dan ne nka ho nechi de dunum no unya ne wo frɛ ne fodwo eno nefua wotwe echi after the 15 days no wa benya benada da pa anti da pa na ba konen adechia na yedi awukudan no awukudan na chi nefua kron no wanya fofie na atoya so na akọ memeneda da pa nti da pa na ye bien benada ana memeneda na ne nyina ye da edi da kron nanim eno na yedi ye preparation ti se ukọ young Catholic Presbyterian Church of Ghana and other Orthodox churches now Obia said there's that link between nananamo de na woye no eno na woye mass preparatory mass saa so pepepe na nananamo ahemfo de no nso ete eno so da pa no ne yedi siesie ye ho ye twutwutwu de ma wo siesie ahemfi se nkyene no bi emu nya eno no ne yede yere nkyene no na adechia yede aye ewukudai nti eno na ema yetumi nya dapa nti dapa no ye bien eye ne edi eye benada dapa edi ewukudai nim ene memene dapa edi akwasidai nim nti yenya dabone afa yewo awomewu din ayeto kan tete na ya na obi wo ho a owo ya na ne ba na wu owo na ne ba na wu owo na ne ba na wu eba sa pe wotumi ye nhihye bi nananom ye bisa wo so da bi onipa oba owi se ese ye ni biribi ada ye betetew no donko nti wo be se wo so wofro bi donko dinga wo ese wo mane dinga sebe eye tanga emma ne tribu nyane de no nsanko nti ebe hye na were ho mo obetena na saade nti no na beti se wo tu bi kaya bi amosi e bi adonko donko wa kan kasem no ekire se obi a se bia onye odehye no bia wa befra adehim oye odonkoni nkranfo friend nyon inti se ye ka awomewu a se na no te obi odiam ena ye wo awo nidiso okay the order of birth ebi ni a yebeka se PSC wo bi odikan wo ba ma PSC ni akọ manu na akọ mansa but mama chire menye interesting clarification wa okay ansa na obenya mansa no ye wo din bi a wo frɛ no konto adwuma ye wo edin nhyehyei ni mu ne se mea banu dikan ba na so berima bedi ho a so berima no nye mensa oye konto. Okay. The same we say merima banu edi kan ba no be abehye na etoso ebiesa na odi konto. But on American. And oba na ye friend konto be ma so de konto. You. Okay. Konto edwuma ye wo ho ne se emea banu be bananka ne otoso ebiesa be ye obia nanka ya friend mansa. Na akoyo berima. Onu ye konto. Ena sa na oberima di kan otusu ebien nanka ne otusu ebiesan beba ye frɛ ne mensa no ono so na akoyo bia obia ono so ekonto inti before you get mansa and mensan je se meriman atoya so ebiesa ana so se ebie ne edikan obia na ne otusu ebien no eyo obia na ne otusu oberima na bia na otusu ebiesa no yo obia dia ane obenya mansa nemum ekoba na bien no di kan no ye emea banu na ne odi ho no eye oberima ontumi mfere ono no mansa menye ena konto okay nti ye won se position ho se nka ye obia na oberima bedi ho depending on banu na edi kan na yenya konto ansa na yakwa anan na yade ne ye wo irregular birth order of birth irregular na kire se ntansi te se ntafo no se wo ntafo na ntafo no nso ye wo nkirekirem ye wo nta obia ne oberima ene ye wo nta merima being set ene ye wo mia nso set emia set merima set no wo frɛ ne ntatene kire se nta no atie ne kwam sa na mpanyin kan ene ye wo oberima ne obia
entani oberma ne obe ofre ne tachi ne kuro tachi ne gina ho ma suffix chi biribi gina chi kire se nea ebo ho ban na sebi asemba yemfa se shock absorber yen kasa twi kasa mu no tachi ana katechi sa adia biribi ba enu na egina wachia ebo ba pila no ono na oye wo shock absorber in terms of any external shock ana biribi any calamity right na wagina wachi inti tachi ni gina ho ma oberima ti ono no ya ho ena kuro wo hoi enipa ewo omengni mu no ase fei na kire se kuro ere chichi nti wo se nipa ase fei ayeka procreation na se refei kire se asere trew nti wo beti ena o te se Dr. Kwejiri Agri kan bibi se if you train a male you have trained one person and if you educate a woman you have educated a whole nation right sana enta denete na ofi intafuna ntano nso yetuminya ne abiesa yetuminya nan na obeti se bi se ntansa ene that is wrong ye ne nanu nyansa mu no wo ye ne awofre ne se yesina hene nti ukwa busuam no wore ye genealogy se yetuana ana se ye chengade a ye de ahene na ye ti ahene ne edikan ni ne yetoso abie nti ne antafo no finta ye ko ahenasa na oko ahenanan usina nti ebie ne de ye nta ufi nta na ne ye bisina ahene nti ahenasa ahenanan ahenanum saadeko Okantansa, you mean 6 because then it becomes tautology intano two. Na sa gina ho ma 3 until the multiplier when you're 6. Okay. The obi kantansa twi kasa say numerology and that's a mistake. But a word intansa ne okarintansa isika. Kante to say okarintansa de to japetia wo friend den nsuta mranga yebo o sekere himia esia ma jenkuru fie kotokwa okarintansa to japetia okarisikanta no wode to japetia which is also would calculate 6 shillings or so bibisa ode to japetia second bi na eno na ehye wo ho ate se bafo uhu ntitetefo na no wodi diewu nti na wode bom na so okarintansa de to japetia na okay so wode eno to nchenga nti ahena san mo kona enu achi no won achi no wofro tawia tawia no no ba ntafo na achi nti ufi tawia na ukọ nyankomago ufi nyankomago na ukọ etu akosan nyankoma betu akosan na afi oko obukurukurua na oko demusa na ewumsa deko ene ye wo kinship names eno ne yende no asebia mede ado mede ampofo mede yobo mede se eno na emabusua no asenhye da ade a enchini bia ni ho emabusua gina asin din if you say wodema I want to so sa yefu ani eba ne your friend theophoric names sa theophoric names yi edin a yenya fi abosom ho na yenka na abosom ye kanton mama clarify enton ne abusua difference wo mu ne say ne aye friend clanism clans na aye awotwe aye dim no abusua nti obi kachiro bisa nton a wo bo a emmo asona emmo agona memmo eduana ni akwa empempi sadia na you very very confusing pa so obebusa obi say abusua ben na wo bo so the difference between nton a wo bo and what difference between abusua wo bo nti empempi na confuse pa na chiremu nti nchirechiremu ne say yenya ebusua efi mojam nti yen tete nananom enhyehyei mu no eja fem no
ɛyɛ sunsum a ɛbɔ yɛn ho ban sɛ sunsum a ɛbɔ yɛn ho ban no ɛno na ɛyɛ ɔba ɛne ɔbɛyɛ ne hyia ɛma ɛyɛ ɔba no na mmom mogya mu ade na ɛno ɛyɛ mogya na ɛbɔ ma ɛtɔw no ba no ɛno no so adwuma ɛyɛ no nti no yɛhu sɛ ɛsɛ sɛ yɛfrɛ no abusua no saa abusua na ɛyɛ mogya mu ade no ɛyɛ wo na fam bebi a wo maame efi nti no saa mogya no mu na ofi no yɛsɛ hɔ de abusua a wo bɔnen ntɔn no ɛna ɛyɛ wagya akyi bosom ebi ɛna ɛyɛ bosompo ebi yɛ pra ebi yɛ bosomakom ebi yɛ bosomafram ebi yɛ tano ebi yɛ bosompem ebi yɛ nea ɛka bebree nti wote so obi de aframa ɛyɛ theophoric name anasa abosomdin obi de pra ɛyɛ theophoric name ɛyɛ abosomdin ɛyɛ den na ɛkɔ wɔto abosomdin tete no baabi no wɔn na wokɔ abosom no hɔ a na one na koka ne bia ne okom no won ahye ho na obosom ne ba waka kire sese ne se den na wo be biwa na aseda bi wo a wo pese wo de man ba tuntumi bia wo se medidin ne beto na wo gendi so di se odidin ne to bia bosompra no ne etene se obebɔ ne ho ban akwan nyina mu nam so okure ne din ti afen so oje di se sunsun bi wo bosompra din nim a ebetuma ama abofra no etumanyin abeye nea SSA ni din na asechire nti so what say Obia responsibility the referent and I said the bearer of the name or no ne responsibility is to live up to the name just say as so nyin na ni din na obeto ni din na se sanity nti abosom din wo na afi ye wo atoyere nchem de ameka de di kan no eno no ye afiri yenum ene abayiye ene ne atetesa. Now let's go to adebako a eno so aya na create some kind of confusion. The days of the week ni nyina ye din namum ebinim kire se one school of thought na mema examples one school of thought kire se edin joda banada ukuda ya oda fida memene da kwesida no eye sa romanfo empire din na wokura no na ye abosomdin ena anti obosom jo obosom bna obosom wuku obosom se ena well ebi kansa but yenhwe bibi te say joda banada wukuda from theological aspect and I say theological standpoint yen na yeye akanfo ne won a sebe nananom som ena wodi mu akoten no e kire se Kristo som nkasa kora no beto nananom de no na ukọ akanism na abranti bi kire nwoma wo fre no oduro mensa na o kire se opese uyi akan kasa no efi ho a anka Bible kra ne kire obedin titiru enenia efi Israel because nipa no bebre about 90% nim say Ghana fo no ye Israel fo asefo therefore akan kasa ewo ho kra nsa na wo kire Bible yenko wukuda mefa wukuda example wukuda ye da etoso anan a Nyankopon bade nti wo hwe the chronology of the order and answer the order of creation sani Nyankopon bade ntuatua so na wonse wukuda da etoso anan nti wo Genesis na o kan do da etoso anan no be hu Nyankopon ade oboya kwasi da no joda banada wukuda was the fourth day eno no obo the skies eno no obo nsroma no na obo hwim obo ewim niema ewo mu nyina na akan kasa se wo pese what to bibia wo ye very descriptive de kyerɛkyerɛ ade ne sɛ ne su te sɛ ne ameka sɛ epithet a wo de manyankopɔn o nyakoropɔn me kyerɛ ase no saa nete nti wo hu sɛ ɛda no no nyankopɔn bo wim niema nyina nti wo frɛ ne ɛyɛ wim kuda wim kuda sky group day ache se da nyankopon bo sa wim niema ne nyina
na e corrupt na ye wikuda e follow in that order. Okay. It is not me. I am inclined or I'm tempted to go on the side of one was a creation and these are names by rather than Abosumding say making reference to fact say it was named after Abosumding. Now, I think how does Niema yake senia ubisa au question no how does it affect society? Now edin yemfan say who needing was society nana say ya moding bia was society nanka nyina na mo no frɛ hey one nia wo frɛ ne say identity na ayera obi ya needing. Two, say obi per se all your investigations into your background that within pe betumi amana a clue. Am one onipa kwa we. Say mebo kojovi. Say menka nkyerɛ oya agbeni batu nim so ya nwonani. Say meka osei unim so oyo santini. Say meka akoto unim so ofi akwam. Saa ne eme nyina yene nanom de to say so obi bonidin a ete say ne awohwehwe enema wo adakam niema bebregu adakam paya wom nkun wom abewom na egu adim nti wonya ka paya pe unim se wokɔ no kɔ akɔpeke paya afim society ade ba kwan adin eye man say my identity wia etumi kire nipa na chi akwan ko be ne papa ne maame eni kuro a ofiso se wote wia adoyobo adoyobo ye compound name a unya bi wo Ghana ha baby aje so obosumase ya obosumase baby kitu abi so but unya te doctor adoyobo lawyer adoyobo hinfa adoyobo unya te adoyobo pe efi obosumase se onipa kono de adoyobo no mfi obosumase ne bia probably were married to Obia or this adoyobo no na wode ato no so yes ade anase by adoption yes ade sanete wote kwapon a se oko ekropon wote yirenchi a wote ekropon yirenchi no din nan kasa se fi baby am catch us atebubu nti atebubu kra wo bon bra wo se atebubu ampon yirenchi kwapon brempon yo sukusuku ya always tioja and because also ya asonafo and remember ekropon fo no wo ye asonafo enye wo nyina per se ekropon fo na amalgamation of because ye wo won a hwe ntua ene wontumi ba ko ye oyoko ba ko ya agona nti won ye hwe so no ye but won ye di ade wo ho no eye asonafo nti ampon yire nchi amekan o ya asona nti ti se ne amekan emma wotumi hu unchi eko baabi a wobetumi di obi din achi a na wahu sebe ni suban sebe o tete no wo kan say wo to din a ebi kwan a wo fa so to ba ko ne se wo hwe nipa zusu etumi de to no de din na din a ye to ni ebi account for tetefo no bebre wo a na enye intentional what can be being intentional? I just say yan shada and plan say the ding betu ni panamum ebi a yedi agore baby oh we no de kakra no obebua wadi eni mo obebua wadi no ato buadi and nti obi ode buadi account for no nhihye mu no obi opportunist buadi Buachi your buafo. It comes from two different syllables. Bua energy. I come for titiru near Kuapem for water chi, what a coffee kwamachi, and not chi, those things. Na bua, until bones a buano, buating, ye war or ting a ding or ting if a dance, na or ting if inti obi bua na bibisa na kamfo ya very appreciative na wonye nipa na nka wodi oyade na wa ma osika bi dabi woye bibia ebeka hoda nti ubeti so obi a papa na okobua oten ma otumi je ne ba na fi sisi ni nsemo o say
Boating or Boating, one friend Boating. Okay, and I mean, no. So, Oka said, Buadi, or you'll be your opportunist. You and your watching. Or no, your helper, and a Boaman swear. Aha, Boama, to say, near council Boa, Wabua ama, say be a BB, we as a catalyst. Wabua ma BB, ori yeno, to me, edimu, akoso, Wabua mame, Boama, Wabua. Amano enti boa ana ewo ho na nyina ye prefix ne ejina ho ma se obi re assist bibi obi re bu ko bi moa na onipa ko ne din na eno no ye suffix ne na na nka ye original name no tu be ho na boa no aba bata ho na wonya se bia boache se ne oka no se bia boadi se bia boama ene ne aka no ni nyina na boating no ne etete sa enti yene nanom no hu sa ne ma nyina na na wo anya intentional about it na chiri ansa na ebe ye kinship name because afei de na abeka ho enti ne yeso wo friend den edi odogo mekan eye efibidin eye kinship name wo Ghana ha I see nso odogo na so kire se obi wa tintin obi tintin na o se sa tete no won won ye wo friend atakpa me no o se wonan no o ware ene adinti won nti wo so odogo ena tete no ye wo se abe ye wo ahoro abi nga wo abedwa ne ye wo betin no se ogina obetin na se kura na se bia wo ma no so wa odogo onuabe hanti those yeniana enye intentional about them. After one thing to affect society and say would the ding eto na opese adibi anka ayera anaso say history bia anka ayera no opese ohwehwa ebua wo ma wutumi ko hu sa history ne pepe mema obako edin bi te se enkramfudi besem me kaya but edo be ko the historical fact baby a ubenya sa history so eye den na sa din by let me give you the mama okuku seku so okuku seku the what is work say onipa hu ye this is a name na yenga ye no se eye fene but obusum din so obusum ye gwan bosum obusum kuku seku obusum oye okuku seku okuku seku no eye obusum no okuku no eye gwan kasa na sa okuku no ena oma ahoba festival ewo central region ebai na ne chairman na odi seku anaso se ne one konfodo na edi seku enti se opese wo okuku seku na unim onti ase a ede wo beko ne enti a woto okuku seku no eche se ye egwan kasa a eno no na wode tew saa wo friend den ahoba festival anaso se afashe no nti eya mekan won se ede anko afashe ho but enya afashe asem na na yeka but so trisia this is where how far name can lead you right yo nti ewo eniema ahuru bebira yesi yeka I mean ebre ebeboyen edin eye but me fa eyi ensiansa na o question bia edin bi te se osei akoto edin bi te se osei boating yewo din bi a friend hybrid names traditionally osei akoto bia ninchi fi asantene akwam ene se yewro sei tutu a odikan aye 16th century ansa no wokwa kodia de wo kwaman ebra kwaman obiri yebu ato no wokwe wohwehwe wokọ Kenya ase ne awo frɛ no dua okwe na sabere no wohia na se o media de no oso ntumi ma because no osuro ɛna wokọ kokofu amoagya me ono so ntumi ansana empanyin trase hu se
what you say to akɔ baby so onko som ti won wonko fa namra nti nkanya o say tutu no obedi ade saa bere no nti na won close nka kanya ase so yoyoko no won close saa gate no for them to be part of the royals a wobetumi occupy sikagwa kofi no but eno na nkrofo renti ase e bia na wode shi bia bedi bida na wo wantuma ani a na esese history ne ma ko na ko ni nti a wo close saa don e kanya ase won ye woyoko na kokofo so saa but ni American sisi a saa eye amoagya me American no ho asemi a ede eyi no aba no Emma ekere wo se biribi esi na saade no esi na historical eno na ama se wodi ade a enye nti some of the things that Emma edin ehun na wo society ne emu ba akone right 106.9 na pay Anidaso Wɔhɔ your guest na pay ni din komo na odai ampofo kuape me chiame na radio na central dwumai wadomo sukoyi papa messages about Facebook ne doso nyakwa abena adepa anymore so this man is too much. I was listening on radio you see am about internet and so na busana na odai ampofo ma me say edin nyakwa ase ejezenana join you live on Facebook oba na won so wa share link no nkomo we see edi part 2 yedi nkomo we yedi part 2 papa sanse ye breko na comment ba ye no edi nyako well efi nyako ne mermadin na kan fo no ye to din a na ye pe me din ye female gender from emu ye pe say ye derive eno from strategy ye devise linguistic strategy ne say either ye the wa anase wa anase wa anase bia na ekuapem e de bebata ho nti in this case na nyako wa but sisi na no are silent na nyako so one kasa wodi ampofo good nti nyako bon say ye wo edin na ku tuasudi nyina eye din a yenya fibra the order of the day na ye battle nti nyako kire se obi a se eba okwen na unyana oye obi obetumi a resolve ama strategy nimako obi a onim ako ne etete sa nti nyako abronoma normally nti no wo se abronoma na abronoma na ejira ho ma resolution say bibi is resolved on say what's a brono man you and that's how it is nti say elder once so we bet me deal with right my met your phone so embrem kakra ishaba kojo samebi wa ha Kofi Taylor wa ha orazigi bi wa ha yamfa course ne kakra na afi won so fra de opese wotin won so wodin no na oda ampofo atumi akyeremu yie e de ama 059340 6565 0534-050-199. Good morning. Good morning. Patrick Frost. Patrick Frame, Dako. Dako. The best Dako no sumeti ase ne Dako. Ene Dako. Patrick ka se free him fa. Accra you. Mate me da se papa. Good morning. Good morning, Hitman. Yeah, Frost. You. Me Patrick Mbese mi lansa na ejewa nso Ejewa. You mate me da se papa se won so otumi afre right ma me fa foforo na ye nto aso good morning. Good morning. Patrick Frost. Patrick me Hannah. Patrick me kroboni o ba yen fie din ya Samoa ye no so be send di Samoa sem we ye kroboni but mu fie din di Samoa na de ampofo be chirichim why mate me da se papa se watumi afre 106.9 Anidaso Wɔhɔ mu bia maje. Yeah, no, Patrick Ejuma. Yeah, Johnson. Patrick Frost saying. Patrick from Kwame Ano. Yeah. Look at free hifa. Patrick Mkasa free Dowina. You mate. Na order ampofo betwim na wonso wate anopai. Ghana man, Ghana bosumi na ni wo mu and anopai ye hwe din and then the impact in society. Good morning. Morning. Yeah, Frost saying. Me ba cho ma ne so kakra na menti wonka yi pa. Ma menti wa no pay. Me ba cho pe di abe ani oreku a
Oreku ni oreku a. Mate, me da say. Good morning. Good morning, Black Omra. Me ba che fro say. If I check you mama why. Yeah, fro say. Ayim mami tio. To on check you mu fama. Me pa join. You mate me da say papa say won so watumi afre anope wo dwumadi so. Good morning. Good morning, Black man. Ba che fro say. Me the Linda because I feel about crow. You Linda mami tio anope. Me pa so me so make it a memma nta for me. And me pa say on share me. A memma nta for me you. You mate obecho wase why? Me da se papa pa. Good morning. Hello, good morning. Bacho Jerwan, member of Fantasy. You. Bacho Daniel, Bacho Daniel, mami. Daniel. Bacho Edin Daniel. Edin Daniel, yes. You mate nana behwa ma papa pa. Me da se won so watumi afre 106.9. Okay, so nana de ampofo nana first batch of course abanana. Okay. Enti mami fiasi o se krobofo a wodi esamwa. Okay, but enye nwa kra ye behwe won a won krobofo no bohye ekuapemfo no won bohye. Na oka esamwa no akanfo eto ekuapemfo no to ena achimfo no to na asantefo so to asamwa na sani odi kan bo di ne kra no but mama ma before me koso kra eye tete akodi ene sani a etutena na atintino se me bo mampon branga me de bana obe se me se mampon kontonjo obo ehi akuma me ba bedu ba bia me se ya no ma woto ya natra frawo eno na eche se me recall last line se bia maya de abedu se me se anoma wo figyetem konson so si wadanse ahensan mamponkontonji fi adanse ahensan pe sakane ochirekua adoma nananoma wodidi wo bojawe na makase anoma woto anatra frawo na wukọ bebi a wofre ho alavanyo a obeti se woto atakora uko alavanyo a woto atakora nti akudi edi woye mamponfo kajebi nana kompi oye mamponfo wona mamponfo nti krobo ne ekuapemfo na eboshe and remember ekuapem mampon eya asante mamponfo na eba efi asante ba ho wona beto mampon no nti wo so ye mampon kontonje except that one lines na it differ when you are descending you descending the poetic lines. Okay. Now enti krobo ne asamwa could be a kanfo na efi eye mampon ne ekuapem mampon ho ne asante mampon a wonga bomo ho no won so remember won won na ebohye edukrom fo no ne ade won pod wo ye gwanfo but eyinimo ne won bohye ne the possibility say intermarriages bi betumi akoso ewo ho mo won awo won akode esamwa na and na okay esamwa that means then once a linguistics ehun ya hometo kakra but utsua adu akira ebetuma chew say look this one ya asante na the Asantes pronounce the a ene wo ho no asamwa na eno no ye ana yenim isani ayetro no nanso ekuapemfo no nkwa afre no Samuel yefre bibi ash in linguistics ubon say won atro ani e aya abom no yefre ash inti say obodi na pronunciation anan yefre phonetics no it ka asem na ebe kire obabi ifi pepepe because yaka boyatin ti instead of near anka and long version written ebe BOWATEN okay jimpo na nkankan obeka boaten enon beye asante no ekuapem beka na b o a t e na wenya bo ating empty that's why the bo yating they say him no bo wating no is silenced nti hono silence one ye asante no beka boating which is BOWATEN na ekuapema ye
BOYA song na ye boya thing na ye camp nti the pronunciation alone can tell you where the person nti eye kuapemfo na bi na akọ eye krobo then okada daako nyako no na me kan say ko but in daako no te say dankwa or dan nkwa na normally no wo say bibi dan bibi a na che say obi onim bibi ye pa na de ne dan no nti uti denchira no se won we nipa wo kire akudi na utie wondi no abakosem no so ene ne ko pepepe nti dakon ye obi a onimako ono so sa but not nimako but we ne de okon dan no okon ba etwere ne koko nti wo se dakon ampem dakon wo mpem no dakon ampem ni mrangen nti that is dakon for you and bakon so bi say ayim o say ayim ayim ye theophoric name if you bosoma fram for ase no woto nti o ebia ne bi koje moya wo bosoma fram ho na based on that no ne akonfo no anaso se nhihye wo obosom no obosom na abekere ama wo dia in fact abosom no so eye din asem ya din to me sesa based on baby a obosom no obi kura ne so what crache dentera crache dente no oye okuapini hwe baby a crache no oye latte no friend kunkum na wodi fika no ko crache crache no ofi ha no ni din ne sesa no ayen crache dente no enti crache dente obosom otene kasa pene bosom pra enti saa abosom no nso bosom pra no nso ye theophoric enti ye to pra enti what so bit enti ayim no nso a theophoric name. Now, quick one message about Hanum from Sam J. Sam J said, quick one, Mimbusa, Edin Fuku, and so as a tre. Now, for you, not infant community. Fuku, I wouldn't be in the position now, or had to, but I mean, him say, Asante Fooding, Titru associated with the Antwerp area, it's a sacco there. I know, say, Fuku, for no, make my church say, we nipa way. Escafo what they want near Fuku no say utie senia asantefo utie na ka ebru ya bru ye bibisa bru chese eye fi mbetro e fi adwuma sika wom 30 millionaire won say o klinika say uyo bura e chese fi Inti eye good na wotu no tete no eye decoded language. Inti sa decoded language ni se wo hia oyonko because sika wom no meme hia obi a yempese obeba be ye bi. Inti yen fi adwuma no na me chia peso mini amado yaburu na me won se wotu gold. Yen nyina ye fi adwuma. O member aye ko tu gold na chiri ansa na ebedan asantefo nchia nyeso a wo chia se yaburu. Inti asantefo nchia nso e che gold na wo won ho no na dey say yesika nchia nyeso. No, but into for no what I know, but the linguistic aspect I cannot go into it now. Maybe I may research later. But what I know about them, the historical fact I know about them, say we nipa what they want we escafo. Yo. Right. Nana yeah that's papa. Not just some ya na. I just say names shape identity. Shape identity. Exactly. Into without name no anka ewiase asetena ebeye yaw ebeye te say seven kwanga nchininim. Right. Ana obi nso fresh say opese wo hu the meaning of nidin a just say Christian name a obusa no so Daniel. Daniel said Mexican say no ede ye akan for near money Africa near Daniel they say abrofo ya won no what won di Joseph no and Joseph no cry the ama emo bi ama ye the Charles so ama bo bi any ade enti ne eno de mesre no na ye di Ghana dey de onfe no nko Trump na omisa Trump no mudin right 106.9 na no dampo for na no pay das papa kwajo na ye na se na fe no ye hwe na ye sorry enkomo kofi brema kwekwan na no dampo for no pay Hitman make I say nana ayade na metie ne pa and I want them me twi kakra from the beginning with
ebusunya ne ntoni nyina no na I have a little bit idea about it but ekonenim kwa asantefo afane de de ba krobo for de ne ye we nyina me Philippa me tie nyina me bo metinimku me Philippa wesua de papa wesua de pa enkomo de besrese e bedi part 2 yes we de mesre opa say anka part 2 nsamra na yen wuremu more cause I know that there is more in Akana I was say Kruma nkasa yehu ya adwen say ye man a priority but this Ghana man today e be making sure say impinifo be making sure say Ghana yeah speaking language na ye can one be a priority okay school because niana naturally I could tell you say be brainy wa ye chire school say make I say my tree pen I studied tree for 2 years and I can't for ne ya bruni we nyina ya nkyere de omo kyera ye nton ne ebusunya obo ene bretuo ne sa ne no pe but going deeper no o man kyere right me that say Ziggy if I mic na quick one na yenko ye brenti no ani hofo aye krado o moba DJ Hitman ebeda wase ye beda na nanso ase na na me say we count the second time I mean na shia em say di kan ye shia wo em say that visual night no na yeah set up ni mu na enhira ne ye interview na de na air canin na no many age yesua de o na de na me de ni how na sound with the kwapim twi nti we no ye nua na kwapim fo because our listeners be bi obi no so from apredi de be breed me so many age was ro because o many age pant ye de na se no say me de me former station na kropon ne wo ha nti me de kropon de nti kwapim fo de me no man na ehia nti ye da na se de bia be obeko bia no o de kwapim twi no e promote wo obi o ba na say ono ne chrome language no o kan na say ofere but the bia na beko bia no ma akwapim ne de e present wo nti da na say o ye kwapim he chiame nti zigi won so mprempren won so me do ase papa mprempren yo wo be so ke bi yo adam fa kosoro na papa na dwe nyina wa no beso afa my grade afi ye na ase Mr. Hitman ye kwa ne me de nka mesre na se medin no menti ase adu sei no anke bia me kakra na nka meka no de na betimi a kire ma se adu sei well adu say a two either you are talking about adu say bako and you adu say ti me di kan adu say de e obi ode adu ena ode osay na on say adu anemra ye opako na ena osay shaman ana hwe ho osay mra ne hwe ho osay hwe ho yeah besma hwe ho osay na wo se onkototo mrebo mra kodo tie nkomo ni yo nkomo na die no osay no enumre banta ho osay no ya se osay nkototo mrebo mra oba ya wo se wanyo oja oba nso ya wo se mrebo no so ya hwe nipa o monka no kra o mabra bo mu no but do say it's a typical Asante name a compound name edu and you say bataya edu city say oti edu si na eche say edu ne papa na normally no wode kire edu bi a wo ne papa na wode tisenia kwakua nanse intikuma ode ne to ne papa no sa na tinti say oti edu si poku edu papa poku no aha sa no but edu say the normal compound name na nanti osenko to brebo mra ono se wanyo oja oba nso ya brebo no so asashi bismarck me ba bie me na so mo ye frakadam say na onko to no wan fa ma esa wonka no asa mo agunko tu aka wasa de ka ba fie ezi on bibia nya me ye bia ye se nimle ye wo match ana nya me adum enye obi na ko fa ba ye ono na ko pe ni din asetre se we beboa ye magana fo ahuduma osen ko to brebo mra okoye wan fa hwe ama ose wanyaja brebo no wa he ose ashe azebde ye na se na ka se yakopo hira no ewo ne mra ode amaye and then akan and I say o mind bi amamre yade a
ehu hia menyina na nanim mu be mpani se be wure fi ukro menyina ben a ya wo yere wadwabo ase ehu hia se o ma na betumi sua ya bekose ma bia yefiri ne ba bia ye kro ne ma hodo ebeboa na ye ne yankase yehu se ye Ghana no die na yete suban ye din kura na efiri hifa nti ya menhia na nasa no pai otimi boa ye na obebo adwumadi ye tesa ya menhia ne pi na Hitman mesrew seconds na we ekọ odiama awoda kese ekọ odiama madamfo ba ko ye adwuma Vision 1 FM any TV ni din Desmond Kofi Bracon ene na woda nti Barbara Cranton se o mana woda pa ya menhia ne pi na wanye no kese ne kokko mu mpa bi wabontwede ampo yakopon nti no na o mana ne suade hunu nyina no embrem so happy birthday ekọ odiama me wafa se we adwuma Vision 1 FM and FM so Vision 1 TV within the Desmond Kofi Bracon ya menhia na woda no onye so kokra we every Barbara Cranton our Shanty regional reporter and we say yemfa awodai ema Kofi Bracon. Right. My man, happy birthday. RJ, and your birthday, your happy birthday, RJ. Nyankopon sure one your kese, and your birthday. Happy birthday from the entire DLFM staff. Nina, your happy birthday, RJ. And your birthday, Nyankopon sure nafi. One more kuma swadi nina emblem. Ebusia braso. Yeah, ko. Well, thank you so much for being part of the show. The very good act of being a good guest is to know when to say goodbye. I said I can see Nkoma production team, executive producer, and Shraba producer maybe, or Ras Samuel Kodra Ziggy B, or Ziggy, Obi, and why with technical production. This I do say, I the sponsor by Kofi Taylor Johnny. Power to the bumper, DJ Mario. At your social media, and so I pay your guest. I am Nana O'Day and perform. Drop him here, chairman. And I feel ready to make Papa celebrated media personality and now they perform. From Hitman, good morning and enjoy the rest of our programs.